ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas na pauguan. Naulpit, agasat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sandra, pakibagam to man kini Almira, amapan tayo iti balayda inton Sabado? Anya ka diti mapantayo aramidan iti balayda. Kat mapan tayo man na nagpariir iti Alawan, ibagak to kan kwa na. Nung nga tayo iti balayo mo ti papanan tayo. Tapno makastrak kami mo't iti malamansyon a balayo. Sanen, Sandra. Boring iti balay. Boring ka no. Kat no nagpintas ti balayo. Nalawa ti flat screen at TV yo. Naglook ng pa'y ti pagtugawan. Ken, agkakaimas dagiti makmakan. Naragrag saklat ta ti panagbiag iti probinsya. Presko ti angin, ken fresh dagiti makmakan. Alawanan, Alex. Ngamno da kami, ay na, maumuma kamin iti klase ti panagbiag mi. Ngam no choice. Ano sanlatan Anya? Apay ko maamauma ka, Sandra. Ay, makapauma nga rod, Alex. Si kaman mo ti kanayon nga agsida iti adobo. O di mayat, ta adobo a kanayon. Wan mayat nga agpaiso. Ngam, kanayon mat nga adobo a kangkong wenno bisukol. Anya? Almira, agsagana ka. Kayat manan ni Alex ti agpasyar iti balayo inton Sabado. Anya? When girl, imbaga na kanyak itay nga ibagak kanukan ka, amapan tayo manan iti balayo inton Sabado. Ay na, sabay awan tinakasagana ama sida ijay balay. Natang lang ti ado ijay. Katanya ko matiparikot iti dayta. Katno dagita ti pag-aayat ni Alex. Iso nga rod ti gaggagaraan na iti balayo. Sa bagay ang mabainak no dadduma. Imbagam ko maadat at mapan ijay balay da Ay na, imbagak, ngam di na kayat. Boring ka no ijay. Anya? Imbagak nga rod nga ijay mansyon da. Tapno mapadasan tayo kumamot mo ng tibiyag tibak nang. Uray maminsan laan. Wen nga ron? Mapadasan ta kumamot ti pagserbyan ti katulong da. Ti agmerienda iti naimas. Kang runaan na, agsida iti naimas. Sika talaga, Sandra. Ay, kaano nga tama pasamak ti kasta pa nagbiag, Almira. Ay na, Sandra. Dumteng to dayta. Basta aramidan ta ti kabaulan ta. Tapno mapasaya at tamat ti panagbiag ta. Nana Conching, saan ka di pa asimbang pagdamamakan papa? Saan pa'y, senyoritaw? Kastala ka na yun. Jayla negosyo dati into na rin da. Ay, kat mayarwam kayon, senyoritaw. Talaga mga minakas jay dagiti baba nang. Kaslawam pa yan oras da iti balay da. Huwag nga rad, ba nag-ajak kanunungan? No apay nga minakurangan da ati kinaba nang da. Jak man mo kadakwada? Sa bagay, awan dakas na. Nagagat dalaan. Saan akas kadagiti daduma, ano asino pa iti awan maku kwartada, isuda pa iti sadot nga gobra. Wen ngam awanan ti panawan da kanyak, nana. Naimbag pa'y tadda kayo. Ala, sana bali, senyorito. Pagserbyan kayo, anaimbag. Conching, rimwar ka di manan ni Alex. Ay, wag, senyora. Nagpakada itay amapan kanumanan ijabalay tigayam na. Anya? Kanayon kanu ngamin amaburing dito'y mansyon. Iso akay kayat nalatan ti rumwar. Anya? Wag, senyora. Nasa una pa'y nga rod idi na minsan, anasakit kanu tinakam na. Gaputawanan ti panawan nyo kankwana. Ay, di na lang amin maawatan. Kasanon ti negosyo, no di mi mat asikaswan. Pangalaan mi iti kwarta, no isulangan ti asikaswan mi. Gusto timbagayo, senyora. Ngam no daduma, masapul nga ipaayan yumat iti oras ti anak yaw. Tapno saan nga umadayaw ti riknana kada kayo. Sumardang kan, Conching!
Nalalaing ka man ako. Nalipatam ka din, asyak ti amom, ah? Ay, saan, senyora? Jak malipatan dayta. Da kayo ti buskaw amang paspaswildo kanyak. Jak pa'y nga rod nalipatan, di 30 pesos akurang iti swildo, kay di napalabas a bulan. Kan jay ngay 50 pesos, idi kasaruno na a bulan. Bali 80 pesos amin ti balance yu iti swildok, senyora. Anya, day talang tising-singir mo kanyak, konjeng? Ha? Kayat mo, taisipat ko ti 80 pesos di tarupam. Ay, manjak senyora. Ay, no sang aribaw. Ay, kakayak ko Nakarkaro man no milyon kito pakyo dito rupak, madam. Ragrag sa kay tikas na unay. Konjeng! Di nakpag-high bloodan! Ay, Ha? Talaga makapungtutakkan ka. eh, pasensya kayo, senyora. Ala, winain. Agulimag ako. Narigat mo ag high blood kayo. Saan nyo pa nga intadami na swildok? Anya? Ha? Marurudak iti dayjay akatulong. No apay ngamin nga iso tinalam akatulong. Ni kunsing lang ti makaanos iti ugalim, Esmeralda. Itam lang iti daduma. Awan pa'y makabulan, pumanaw dan. Ngamin, saan da makaanos no agpakaro ka? Anya? Anyat kayat mo asawan sa anak alimpyo? Awan ay magakakasta, Esmeralda. Ni Alex, sa dino kanutayan na. May samot dayjay nga anak mo. Talaga natangkan ti ulo na. Napanan na kano nga minaya. Napan kanumanan ijay balay dayjay nga Almira. Oh, iti pa'y labalay dagiti marigrikat ti papapanan na. Ay, bayamon may sumot tayang kiragsak na. Saan amabalin, Romeo? Diyak kayat amakisiningad kadagiti nakukurapay. Naskan adagiti lang pada tayo abak nang kipakigayuman ni Alex. Isong agsagana inton makaawit. Tatalaga sirmunak. Kastalat na kanayon ti aramid mo, Esmeralda. Di ka lang maumuma amang sersermon iti anak mo. Talaga naragsak ti panagbiag dito away, Sandra. Almira. Kunamlaang dayta gaputasag paminsan ka lang umay dito'y lugar mi. Wen, Alex, iso ako nam amayat. Kat talaga mat namin naragsak dito, Almira. Thank you nga rod, ano kasta, Alex. Welcome kalata dito'y nano mo apagtaangan mi. Anya ano mo? Dakkelan da ito'y abalay para kanyak. No siya, kayat ko ama improve ko maday ito'y balay mi. Nagado kami nga kakabsat. Sa dinon to ngay ti pagyanan mi. Dayta ti may nga arapaap ko. Iso nga ikagkagumaak ti agadan. Nga uray danda ni agkurang ti aramatak iti pagadalan. Sa bagay, awan dakes na ti agarapaap. You got it, Alex. Iso akas ta unay ti panagar-arapaap mi. Kakaiso na alibre. Da kayo talaga. Talaga naragsak kayo agad kadwan. Naimbag man takay kayat dayjay nga Alex, ti umay diti balay tayo, lakay. Nasingad da kada Almira kan Sandra. Isu nga uray simple lang ti panagbiag tayo ditaw. Awan anyaman na kan ni Alex. Sa bagay matkit di Ngam naimbaga, tasaan nga agunget dagiti dadakkel na. Wan nga rod bakit. Sapay adu ti mangibagbaga. Nga estrikto kanu dayjay a Senyora Esmeralda. Awan nga rod lakay. Ay ngam talaga akas tamat dagiti babaknang. Saan matkit di nga amin? Ay ngam kadwan. Wan nga rod bakit. Hangam awan mat ti mabalin tayaw. Halangan mat no saan tayo apasang bayan ni Alex. Wan lakay. Welcome lakta dito'y balay tayo ni Alex. Nang runa tanasingad iti anak ta. Nagmaya ta talaga ti biyag ni Alex, anya? Ammo na nga agmotor. Ammo na ti agmaneho iti lugan. Iso nga agsisinno katyar aramaten na numapan agiskwela. Wan nga rod. Ngamsa na bale. Takanayon na tamot nga itultulod.
Sa bagay matkit di, ah? Nga may na, siyak mo ti Lugi, no motor ti aramaten na. Kaslamatin naga kiti likudan no iyang kas na taadwa. Ano, sama? Tamaki ang angkas tala. Sa bagay. Nga may mayaten, ta saan ta magmag na. Kitaam o, asla dumakdakkelan ti butoy ko. Gaputa inaldaw ta sumalog sumang at amapan iji pagadalan. Iso nga rod nga agan-anos ta, Sandra. Anya ngay nga rod. Kariton laang matyada ijay balayo. Nasakitan ti sikat kan tumang ko, nanang. Ay na, ay talaga akas ta ti agraap, anak ko. Anyan ti kastoy. Aginggat kaano akastoy ti panagbiag tayo. Ay, agan-anos ka kaday, anak ko. Anya nga road kat saan tayo abaknag. Nanang, Day ta ti makagapo, no apay nga ikagkagumaan da ka apagadalan. agyamanak nanang. Gaputa uray marigrigatan kayo amang saksakad iti panagadal ko. Ikagkagumaan nyo lata. Ay, anak ko. Iso asapay ko ma. Taagadal ka na imbag, anak ko. Nanang, ikarik day ta. Ano day tarupam, Almira? Nasunburn ijay talon. Kasano, nagmalmalam kami anagraap. Nakapigpig sapay mat nga rod ti darang ti init. Anya? Alex. Saan man nga iso ti pansinam? Nakarkaro lang nga rodan tingisit ko. Sana bali, Tanapintas ka ta, Almira. Anya? Wen, Almira, pudno ti bagbaga. Amom, maong uma akon iti kinarigak ti panagbiag mi. Ay na, di ka agsaw iti kasta. Para kanyak, adayo anagasgasat ka. Gapota ka nayon nga iparik na dagiti dadakkelyo ti panagayat da kada kayo nga anak da. Idinto ta siya, pagmay saklang nga ruden nga anak. Ngam kwarta pa'y lang ti adda iti panunot dagiti dadakkel ko. Awan manen da mama, nana Kunching. Ay kat busy damanan ay jay negosyo da, senyorita, oh. Sabagay, ison tinagbalin alubong da. Negosyo, kwarta. Ay kabaawatan niyo, senyorito. Oh, anya ka diti kayat yung nga inuman tay sa ganak, senyorita, oh. Awan, nana. Agpakadak lang, rumuarak. Apay, sa dino ti papananiyaw, senyorita, oh. Ije balay da Almira, nana. Anya, ama ka no kaungat da ka mananda mamam no maamuan da. Awan ti mabalinda, no ijay ti kayat ko apapapanan. Gapot ta talaga anaragsak ti biyag ijay. Agyaman kami Gaputa pagaayat yaw ti umay dito'y balay me, senyorito. Siyak ti rumbang nga agyaman, tata. Gapot ta welcome akanayon dito'y balayo. Ay na, kinapudno na. Mababain kami kada kayo, senyorito. Ha? Anya ko matipagbaynan nyo, Tata Rico? Gaputan na numula ang tipagtaangan, may. Kanawan, tinaimas ama ipasango, may. Awan parikot iti dayta, Tata. Gaputa kayat ko dagiti makan ditoy. Sakit di ati rumbang agbain. Gaputa kanayon dakbat nga isaganaan no umayak ditoy. Ay na, day talaan ti amumi nga isubad kada kayo, senyorito. Kahit sapay kumaa, taag nanayon, ti panagpagayam yaw iti anak kao. Inlepas yo ka di panagraap yaw lakay. Ay, bakit? Ay na, nalaing matgayam nga agraap ni senyorito Alex. Anya? Ni senyorito Alex? Tinulungan na kayo anagraap? Ay na, bakit? Ay, mababainak nga raw. Ay, ala. Ay, mga nagungot ni Senyora Esmeralda no maamuan na. Ay, dahi tangarod ti pagdandanagak bakit? Mga no ibagadakit de, agungundawayan tayo ni Alex. Dahi tangarod ka. Ang mabainak mat ang mga nawakan kwa na.
Ang mga nuan niya pa'y timakunana. Kan maysa, imbaga na kayat na kanwa padasan ti agraep. Tapno ma-experience na ti agtrabaho iti talaw. Alex, di mo kumatagidaksan ti ibagak, ha? Anya data, Almira. Kasla, dinuminggo mo't tinamapan ka ije balay mi. Apay, Almira. Nauma ka ka din amang sangsangaili kanyat? Saan na kasta? Ang madanagan laeng. Taamangan no makaungat kan ni mamam. Di mon pa kadanagan da, mama, Almira. Awan mo't lang ti panahon da kanyak. Isungarod akay kayat ko ti mapan ije balayo. Gaputan wad dak ijay. Mariknak ti pamatig ti may sa pamilya. Agyaman no naragsak ka iti ipapan mo ije balay. Kat sapay la kumangarod, tasaan nga agungat da Senyora Esmeralda. Apay di mo inlukat ti gay koncheng. Ay, pasensya kayo na, senyora. Jak na puutan ti isa sang petyaw. Ti ko namkit ni, tulong ka. Nagpigsa ti ungur ti lugan, di mo naputan. Napanan dagiti duaan na lalawa alapayag mo, ha? Ay, pasensya kayo na talaga, senyora. Sana balay, saanan ang maulay. Rumbang lang! Tano ulitan pa'y. Pagawidan kan adi na oras. Anya? Oh, apay nagdakkel tamulagat mo. Ay, Apay nga awan manan ti motor ni Alex. ay, awan ni senyorita o senyora. Nagpakada, rimor itayag sapa. Anya? Sa dino ka no, ti papanan na. Ay, jak amaw, senyora. Di mo dinamag, apay adi mo linapdan. Ay, saan, senyora? Pasensya kayo na. Ngamen, ti amaw kat saan ko at trabaho ti makibiyang iti kayat ni senyorito nga aramidan. Aglines, aglaba, agpakan iti asaw, ken agluto nga men ti imbagayo nga aramidak, idi inorient dak idi kasangsang petkaw. Anya? Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kayo la ka man, mama. Nag-enjoy ak ije na panak. Anya? Wen, mama. Ala, inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwartok. Kayat konti agina na. Anya? Ang di ka pa'y nangan, iho. Nanganak ije naggapuak, mama. Apay, sa dino nga men tinagkapuam. Ije balay da tatariko. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Naulpi ang kasal. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nasakitinakam ni Senyorito Alex. Gapo ta pa nagriknana, kat awanan ti panawon dagiti dadakkel na kangkwana. Gapo tatila ang negosyo da, tiin into naranda. Ngam kanayon abagbagaan ti katulong da, anina na kunsing. Ang maawatan na kumalatan, dagiti dadakkel na. Iti may sagundaway, simangpat ni Senyorito Alex, kat kinasarita ti inana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Naulpit, agasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kayo la ko man, mama. Nag-enjoy ak ije na panak. Anya? Wen, mama. Mala. Inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwartok. Nabanogak.
Kaya't konti aginan na. Agam di ka pa'y nanganiho. Nanganak ijay nagapuak, mama. Apay, sa dino tinagkapuam. Ijay balay da tatariko. Anya? Anya tinapan mo inarami di jay? Tinulungak ida nagraap, mama. Sika? Napan nagraap? Anyan tulangan ti kunaan dagiti makakitakan ka? Sika nga anak tibak nang napan nagraap? Awan ti makita kadakas iti inaramid ko, mama. Ala, pasensya kayon. Ngam panawan kayon. Talaga akayat kon ti aginan na. Ha! Talaga adi na kun italtalak dayjay nga Alex Romeo. Apay ka di manan, Esmeralda. Inal daw samatan nga ungtam ti anak mo. Kasano ajak ungtan? Dinakmet ngamin italtalak. Saan la anam namin san nga imbagakan ko na? Asanan amap-mapan ijay balay da Almira. Ay katbaya mo na. Anya nga ron, no da Almira ti kasitgan ken kuana agagayem na. Saan amabalin? Ado dagiti anak ti babak nang amabalin apakigayaman na. Ngam apay akadagijay pay amamirmiraot. Awan makita kadakas iti dayta Esmeralda. Isabay am ko mati anak mo, na iso ti pakaragsakan na. Dinak ngamin maawatan, Romeo. Ang, kasano ngamin amaawatam, kat padamat dagijay nga awan amuna. Agpapada kayo amarigrigat. Anya, Panumat, saan ka de? No saan agapo kanya? Sana kastoy ti panagbiag mo ita. Siyak ti makagapo. No apay asimmayaak ti biag mo. ket dayta ti ising-singir mo kanya kita, Esmeralda. Saan ka mo ta pinilit ang makikalay sa kanya? Siyak ti pinilit yo ang mangikalay sa ken ka. Amugmat lang akayat tiyo. Gapo ta mairanod kayo iti kinabak ng me asang pamilya. Awan na saya ta pagturungan na ito asaritaan ta. No itultuloy ito na ito. Ni Alex ti saritaan ta itay. Ngam sa balimatan ti bagbagam. Ha! Buisit ket diti kastoy! Makapabadtrip! Agong unget manan ni senyora, senyor. Ay, jak amoy ti dadya tao. Tila pagpupudutan na. Hun ang arod, senyor. Inton kuan, tila pangidasdas alan naman ang itipungtot na. Nakaila ko man timang paspasensya ken kuana kunching. Sika lang tinagbayag akatulong me. Takasano? Inapa na amin na nagbalin na katulong me. Iso pimanaw da. Ay na, senyor. No sa anak arupat kwarta na bayagan na pimanawak ditoy. Ha? Anya rupat kwarta. Sika talaga kunching ha. Katagpay sumat, senyor. Aklo nag-arupat kwarta ak. Gaputan na patagganyak ti swildok. Isungan anungsak dito yan. Saan na kinarupat kwarta day ta kunching? Kaputa pagbambanugam mo ti papaswildumikin ka. Ay, kung kunaklaan nga, senyor. Tapno agkatawa kayaw. Kasla nakarupangat kayo akanayon. Gapo day ta kun ni Esmeralda. Ay na, bayan yun ni senyora, senyor. Agmaw-maw tumatlaang tipungtot na. Agam basta, senyor. Di nakpapapanawin ditoy. Uray iso tisang kaulit ni senyora. Naibagak matan kada kayo. Narigat ti panagbiag iti lugar may. Awan ti na duma pagkwartaan. Wen kunching, di ka matanagan. Kapaya papanawon ka ngay. Nagsayat ka, nakaragragsak ka. Makaparayaw ka. Ala, ngam basta anusam lakit ni ti ugali ni senyoram. Kan ti trabaho ma. Awan parikot. Oray, agbakbakit ka dito eh. Ay, agyaman ak, senyor. Agyaman ak ka talaga. Among Sandra, kasta unay ti ungat ni Senyora Esmeralda. Idi na amuan na anapan nagraab ni Alex ijay talon mi, idi na minsan nga aldaw. Anya? Asino tinakaamam iti dayta? Amangan no agob overthink ka manan. Ni Alex amis mo tinangibaga. Imbaga na itay. Anya? Wen Sandra,
Iso anak ko na nga amangan numabayag pay. Sa tay tumanen ag piknik ije kalapaw. Hay, anyan. Talagamot dagiti babak ng anya. Sabal iti paniriganda iti biyag. Wen nga rod. Angam, bayamon. Noar arigan. Saan tamot ngamin ama ikaring agbalin agayem ni Alex? Gaputa marigrigat talaang. Ti ko namkit di. Talaga ang mata pobre day di a Senyora Esmeralda. Ngam, awan mo't lang ti maaramidan na. No talaga ana asidag kadata ti anak da. Pumadanin ti kasangay mo, anak ko. Wen nga rod tatang. Manayunan manan titawan ko. Ay katrumbang nga agyaman ka iti namarswa Gapo iti panang nayon na iti impabulod na abiyagkan ka. Katwen mat tatang. Ay na. Pasensya ka kuman no awan ti sagana tayaw. Da kayo mat. Awan ti pagdanagan nyo iti dayta. Gaputan naruam kaming nga kakabsat nga awan ti sagana. Tunggal kasangay mi. Ay na. Agyaman no kasta anak ko. Anam bayam. Mangkita no anda ti mabalin ama parte kadag ti tarakan tayo native amanawk. Parisan tayo iti kankanid. Kaya isunto ti saganam. Ay, sige man nga ron tatang. Native amanok, kan-kan-kanan. Mayaten dayta. O sige, ituloy tayo nga ron timangan. Sa dinumanan ti papanam, Alex. Ijemol, mama. Ijay mall, wano ijay balay manan dayjay nga Almira. Ijemol, mama. Adalang mapan ko gatangan. Anya ti gatangam? Jak pay amo, mama. Anya? Ha? Mapan ka ijay mall, ngam di mo amon, anya ti gatangam? Wen, mama. Mangkita ak tulaan yan, inton adda ako ni Jemol. Kalokwan day tangay bagbagam, Alex. Amangan numapan mo mat ipasyar dayjay nga Almira ijay mall. Ay na, mama. Saan kayo kumamanan ngagpanunot iti sabali? Awan ti amo ni Almira iti papan ko iti mall. Ha? Makamuka man langan! Konching, nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex idi simbang pa. Ay, wan, senyora. Dakkel je teddy bear nga igam na, iso nakita. Lukas la kumakutaon, amangan no dyan nakita. Pagpungpungtutan na ka talaga, Konching. Awan pa'y nasaya at asungbat mo, tunggal kasarita ka. Pasensya kayon senyora. Talaga nga minakastuyak. Kaya't kau akanayo na anaragsak, tapno sa anak abumakit adagaw sa kaskada kayaw. Tidam-damagak ti sungbatam! Ah, Nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex? Wan, madam, nakita. Nagpintas nga rod. Pusha pink, ma'am. Human size ko naman. Nagmayat akaid-ida. Santo, agim imagine abaraw ti kaid-ida. Ay, tila ibagbaga ka. Asino ka no, ti pangtadan na? Ay, jaka mo, madam. Ang mga matano, adanubya na. Bilinan ka na imbag, Konching. Damagam ni Alex no asino ti pangtadan na iti dayjay at teddy bear. Kat ibagam kanyak. Nawatam. Ay, wan, senyora. Amom Almira, sabali man ti madmadlaw ko kani Alex. Ha? Anya ti madmadlaw mo, Sandra? Kasla sabali ti panang ming-ming-ming naken ka. Anya? Wen, Almira, panagkunak, agayat kan ka ni Alex. Sika talaga. Tila ibagbagam. Tina, uray po utom, Almira. Podno, timbagak. Ay, sika talaga, Sandra. Bak nang da, idinto ta marigriga taklaang. Itantupay nga aggagayam tayo lang. Kat kasta unay ti panang sidir ni Senyora Esmeralda kan kuana. Day tanto lakit din ag gusto kanyak. Iso nga adayo ama pasamak day ta ibagbagam. Happy birthday, Almira. Agyaman ak, Sandra. Ay na,
Anusan nyo at ti simple asaganak. Daytoy laeng ti kabailan tayo ita. Ay na, no para kanyak, mayaton daytoy asagana. Siyak tupay, idi kasangay ko. Adobo laeng ti inluto mi, iso sa anak ka nagayam. Nagluto kayo gayam iti adobo. Di mo pa inyayab. Ay na, adobong kangkong, iyayab ko pa'y laeng. Anya? Sana bale, bumawi ak tulangan inton sumaruno. Ang aguray ka, apay na tangawan ni Alex. Imbagata mo't idi kalman iji pagadalan, saan aya? Amangan no di da pinalubusan. Bueno, di na kayat ti sagana mi. Imposible mo't Amangan no. Happy birthday, Almira! Ha? Alex? Pasensyakan, naladawak. Oh, adto'y ti teddy bear, kan chocolates. Wow! Agyaman ako na Alex. Ang nagtaktak ka pa'y laeng. Ala, awatamon. Pakaragsakak timangted kan ka iti daytoy. Thank you, Alex. Wow! Teddy bear! Human size ko naman! Ay, sana ulatan Sika talaga. O, ala, sana bale. Regaluan kan tumet, inton kasangay mo. Agmerienda kayo iti kankanan, senyora. Gamno kaya yu timbangan, ada tinulaan ni tib amanawk. Sa dino tinangalaam kadagita, Konching. Insang pet ni senyorito Alex, senyora. Nagimas sika. Anya. Sa dino tinangalaan na. Ginatang na kadi. Ay, saan, senyora? Inted da Almira. Kasangay na gayam ita. Isaw tinangtedan ni senyorito iti dakkel a teddy bear. Ala, mangan kayon, senyora. Naimas kunak tumait. Kasla malipatam tinagan mau no maramanam. Agraman sa nikwam. Anya. Ala. Ibalang mo dagita. Wandosan, ipakan mo iti aso kas kada pusa. Ay, apay ngay, senyora. Kano nagimas. Kan italaang amakaraman tayo iti kastoy. Pasig a frozen ti lutluto kasi daan tayo. Kabaulang tayo ti gumatang iti native amanok kas kada kang kanon dita. Eso nga ibalang mo dagita. Jak kayat ti mangan iti taraon anaggapo kadagiti manalon. Ay, saan a, senyora? Sayang mo daytoy. Ay, no diyo kayat da kami laktan ti mangan. Kananya jay imbagam. Ni Almira tinangtedan ni Alex iti teddy bear. Ha! Talaga asukir day jay at tao! Almira, anak ko. Agar-aram ka di kan ni Senyorito Alex? Ay, saan tatang? Nasingad kami lang iti tunggal maysa. Ay, kunak no nobyong pa yan. Da kayo talaga, tatang. Amok ti kayat yung nga ibaga. Ngam di kay madanagan. Sa anak pa'y amakinobyo. Agadal kami pa'y anaimbag. Agyaman no kasta, anak ko. Wen tatang, makitkitak tirigat ti panagbiag tayo. Isong nga igaod ko ti agadal. Gapo ta kayat kumot ang maaddaan itinaranyag ang masakbayan. Ay na, agyaman unay, anak ko. Kan maysa, kita anaimbag dagiti pakigaygay, ma'am. Diyak matkid di baga nga amin. Ang kaadwan ngamin kadagiti baknang. Di da kayat ang makisiningid kadagiti marigrigat. Iso nga aganad kayo kani Sandra, anak ko. Nang runa, tamadamdamag ko nga istrikto ti ina ni Senyorito Alex. Awanan ti makalapad kanyak, Romeo. Makisarita akon kadagiti dadakkal ni Cynthia. Anya ko mati ibagam kadakwada. Ada nagsaritaan mi ken ni Senyora Felisa gayam ko. Da Alex kan Cynthia ti agasawa. Anya, ay di ka ko magdardarasunos, Esmeralda. Bay ani Alex tagpili iti asawaan na. Diyak kayat ti sabali. Kan usareman mo tautak mo.
No da Cynthia ken Alex ti agasawa, manayunan to ti kinabak ng tayo. May talaki na bak nang mati pampanunutam si ka. Apay, kaya't mo ka di ang maipada ni Alex kadata? Nagasawa tangag paiso, ngam napilitan aklaang. Iso nga gingay ta, sa anak ang naragsak ang nangasawa kin ka. Kunamladay ta, Romeo. Nga may ramraman kamat iti amin asani ko. Natural at agasawatan. Kandi mo ibaga. Asi ka amin tinaggapuan nag itinaipundar. Gaputan nagbanugak nag itidaduma dita. Ha? Basta, awanan ti makalapad kanyak. Noan niya ti planok, iso ti masurok. Alex, iso ni Cynthia. Anak ti gayem ko ani Senyora Felisa. Mama, Cynthia, iso ni Alex. Ti anak ko ngagbalinto nga asawam. Hello, Alex. Nice meeting you. ala, panawan kayo pa dito, mama. Alex, di kagbalin abastos. Sangwam anaimbag ni Cynthia. Ado pa'y tinaskin nga ramidak, mama. Ala, ituloy yo ti agsarsarita. Alex, di ka pumanaw. Agsarita kayo pa'y kini Cynthia. Alex, agsubli ka! Ala, bayan yun, senyora. Oh, talaga din akon inkasikaso. Pasensya kan iha. Sana bali. Sangwan na kanto inton sumaruno. Nakla at la siguro tayo jay. Di ka kumagbalin na asukir, Alex. Mama, Talaga ni Cynthia ti kayat kong asawam. Iso apakitaam itinasaya at tunggal umay ditoy. apay akasta kayo, mama. Apay adiyo imbaga adagos, nga addagaya man ti kasta a plano nyo. Saan kumapay ngamin nga ita? Ngami di makita ka nasingad ka iti dayjay nga Almira. Inasaritak ti gayam ko. Narigatan. Amangan no aglawan kanto iti dayjay nga Almira. Mama, agad-adal kami pa'y laeng. Iso adida kami kumamot apuraen, may papan iti day taabanag. Kan may sa, ipaayo kumamot ti karbangak amang pili, no asino ti kayat ko nga asawaen. Saanan amabaliwan ti amin, Alex. No anya timbagak. Iso ti masurot. Iso pangasim, dinak ibabain. Apay akas dyan ni mama, papa. Agad-adal kami pa'y laeng. Ngam intulag nakgayaman iti dayjay Cynthia. Jakmut amoy ti inam. Kinasaritak may papaniti na ita. Ngam talaga nga'y patangken na ti kayat na. Jak kayat dayjay Cynthia, papa. Pangasi yo, takasarita yo ni mama. Kan may sa, agad-adal kami pa'y. Kayat kumot nga enjoyin ti biyag ko, kas may sa nga estudyante. Ala, di ka mananagan iho. Siyak ni makam mo, may papaniti na ita. Saan ko maaday ta ti pakadadailan ti konsentrasyon mo nga agadal? Papa, Igad bukid di ti agadal. Wani ho, ti kagdanag. Siyak ti makaamoy ti daytoy kunak manag. come in. Hello, Alex. Sika. What? Apay? Saan ka di nga imbaga ni Senyora Esmeralda? Nga umaya kita dito yung mansion niyo? Awan timbaga na, iso ajak mo. Ala, rumuhar kan dito isilid ko. Ops, come on, Alex. Di ka kumagpungtot. Gapo, ta dito yakon nga agnaad. Aniya? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Naulpi ang kasat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadanon ti kasangay ni Almira, katrinigalwan ni Alex iti teddy bear, namuan nga rod ni Senyora Esmeralda, katkastaunay apungtot na. Nagdesisyon da ito'y, ngayam amuna ni Alex, iti anak ti gayem na, takayat na nga ipaasawa ni Alex, kankwana. Banag, anagapaan da nga gina. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Naulpit, aggasal. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awan ti amok iti ibagbagan. Isungala, rumor kan dito'y silid ko. Come on, Alex. Di kagpungtot, ha? Gapo, ta dito'y ako nagnaayat. Anya? Wan, Alex. Iso timbaga ni Senyora Esmeralda. Agyan ako dito'y mansion. Agkasilid ta. Anya? Ni mamam ti akin panunot iti amin. Tila ang bidot na. Di na imbagakan ka. Tapno at least, you're informed. Katamom ka diti kayat ni Senyora. Awaga ka no, iti mama. Pangasim, Cynthia. Pumanaw kan dito'y silid ko. Saan na mabalin? Nagtulag da Mama Esmeralda kan Mama Felisa adito yakon. Kan maysa. Ay ayatan ka, Alex. Isa, please. Di na ko mapapanawan. Awan ti mariknak a panagayat kan ka, Cynthia. Di mo urayan a maikat ti respeto ken ka. Iso a pumanaw kan. Alex. Pangasim. Panawan na kon. Masapol kadipay nga ulit-ulitak dayta. Makapungtot ka? Talaga. Itso apang nga asim. Sakbay ang maikat ti respeto ken ka. Pumanaw kan. Oh, Cynthia, iha. Apay ngagsangsangit ka. Mama, apay adi yung imbaga ka ni Alex nga umayak ita. Kasaunay ti pungtot na, kat pinapanaw na. Anya, talaga pagpungpungtutan nak dayjay nga Alex. Kat tinasakit, Mama. Pinabainan na. Pumanawag ka no dito yan. Sakbay ama po nas ti respeto na kanyag. Kasano da ito yan, Mama? Ay, ayatak ni Alex. Talaga sukir daytang Alex. Ang mala, di ka madanagan iha. Siyak ti makamukin ni Alex. Di ka madanagan. Talaga ada kayo tagkatuluyan. Ipanamnama yu dayta, Mama. Ngamin, ay ayatak ni Alex. Ipatay ko lakit di, no saan kami nga katuluyan. Almira, nadamag mo ka din? Oh, anya man ang tiichismis mo. Kas kala maururaman nga may dito ayan ko. Ay, Kan, naglibas ka di, ijay talon nyo? sana ka naglibas. Talaga nagsardengak nga agparaspas, tani, kasta unay ti darang ti init. Ay, unay mo't dayta pa nagbiyagan aya. Agan anos na Sandra. Anya nga rod ngay. Saan tamot anaya nakabak nang? Ay, wan nga rod. No kumata milyonaryo ak, amang ano intur ka pa yan around the world. Amom, anda nakaalap ko at chismis. Ibagamon Itay pa'y nga urayak ti ibagam. Angam, sabali mo ti bagbagam. Ay no, so sad, Almira. Ha? Amom, adda ka no ipaasawa da ka ni Alex. Kati dakas, adda ka nun ijay mansyon da Alex da ijay ababae. Anya? Sino tinakaamuam iti dayta? Ni Nana Shuning. Saan ka di a driver da Senyora Esmeralda ni Tata Pedring nga asawa ni Nana Shuning? Isuti nang ibaga ka ni Nana Shuning. Anya? Wan Almira, ngam sapay kuma,
Tasan nga agbaligi da Senyora Esmeralda iti plano da. Gaputa sigon ka ni Tata Pedring, saan kano akayat ni Alex ti ibagbagadang asawaan na. Iso akanayon kano ti panagapada ken ni Senyora Esmeralda. Ada naman terabi. Ngam, jak pa'y la makaturog. Pampanunutak ti imbaga kanyak ni Sandra. Apay ang masaktanak mo ten. Talaga ka di nga agayatak ka ni Alex. Naaklon ko mat asaanak ang maikarikan kwa na. Gaputa marigriga taklaang. No apay mat ngamin. Asaan nga agpapada ti panagbiag? Almira, anak. Apay adi ka pa'y maturog. Ada kayo matgayam dita, tatang. Wen, kat itay pa'y lang apalpaliiwan ka. Kaslada pa kaburiburam ah. Ah? Awan dait mo'y, tatang. Agpudno ka man kitde, anak ka. Di nakpaglibakan. Awan. Pampanunutak lang. No apay akas to tibiyag ti may sa tao. Adabak nang. Adamot marigrigat. Kunak lakit din. Noon niya ti pampanunutang manakaw. Ay na, anak ko. Talaga akas ta ti biyag. At dati nakaibatugan ti tunggal tao. Nalaeng ni Apo Diyos. Iso akas ta ti impaay na agasat ti tunggal maysa. Iso asaan nga iso ti ingkapampanunutan. Ala, ingkakit di maturog ang anak ko. Tanay, rabi iuna yan. Sige, tatang. Uray da kayo, ah. Maturog kayo matan. Wen, anak ko. Naglibakak ka ni tatang. Jak ngamin kayat. Ama-amuan na tipudno amarikrik na. Almira, diya ko nagpalpalikaw pa'y. Kaya't ko nga ipudno kan ka ti marikriknak. Anya ka di dahita, Alex. Almira, patsyam ko marito nga ibagak. Ay ayaten ka unay-unay. Anya? Juan Almira, pangasim tapat siya na kuma. Alex. Apay ngagsangit ka. Kayat ka di asawan day ta pa nagsangit mo. Kat agayat ka mat kanyak. Ay ayatan na kunam. Ngam anya nga ro tinadamag ko. Nga aday dya mansyon nyo ti babae, akayat da mamam nga ipakalay sa kan ka. Ha? Amom ti may papan iti dayta? Nagwaras gaya matagos dayta adamag. Alex, hindi pa'y lang anak kariknak, iti panagayat kan ka. Ngam inlimod ko ti marikiriknak. Gaputaan mo ka, Jack, maikarikan ka. Gaputaan marigriga taklaan. Jack, namnamaan nga gayat ka mat kanyak. Ngam apay ano pa'y anagpunno ka kanyak. Kat iso umati sa sangpot ti babae. Akayat da nga ipaasawa ka ni ka. Sincha tinagan day dya babae. Anak ti gayem ni mama. Ngam pulos nga awan ti mariknak a panagayat kan kuana. At dang agpaiso ija mansyon. Ngam jak pulos ka sarsarita. Iso adi ka mandanagan, Almira. Sikat ay ayatak. Kat ilaban ko ti panagayat ko kan ka. Ikarik dayta. Talaga gayam nga agayan ayat kayon ka ni Alex. Wen Sandra,
Ngam, kasla jaknam naman, ada kami ti agkatuluyan. Anya? Apay nga minakasta ti panunot mo. Amo maten. Adda kayat da nga ipaasawa kan kuana. Pada namat lang nga baknang. Awan laban ko, Sandra. Hay, anyan nga agpaiso. Ngam pinatgak lang teriknak. Inaklon ko ti panagayat ni Alex. Gaputa kayat kumat amarik na tiragsak. Wen Almira, ngam di ka mapukawan itinamnama. Sapay ko mata makaamiris ni Senyora Esmeralda, asaan laeng ati kinabak ng tinapatag, no di kat tiragsak ti maysa nga agasawa. Sapay la kumangarot takasta, Sandra. Sapay la kuma. Manang Konching, itimplaan nakman iti juice. Bisiak nga glutlutaw, senyorita. Mang timpla kayo latta ditan. Sana balay ta adamat sa kayaw at umakdar di ta nagtugawan yaw. Ken adama imayaw nga agtimpla iti inuman yaw. Anya? Kay sumait. Awan respetom ababaunan. Ay, narespeto akmat, senyorita. Ngam talaga abisi ak. Malaksed, no da senyorito, senyora, wano ni senyor Romeo ti mangibaon kanyak, tamabalin ko nga iba ti paylaan to'y aramidag, tapno agtimpla iti inumanda. Isudalaang matibos ko. Ngam siyak ti asawaan ni Alex. Iso abos nakmatan, Konching. Sana balay, tasan kayo pa'y mata nagkasar. Iso nga alaki din. Tumakder kayo dita, no kayat yung nga uminaw iti Diyos. Buisit ka talaga, bakit, Konching? Buisit ka! Nangag ko ti panagsarita yung kinisincha itay, Nana Konching. Ha? Senyorito Alex? Magustuak ti inaramid yung kinisincha. Aglablabas mat ngaminan. Kunamlan no bumalay dito'y. Diyak ngamin magustuhan ti ugali na senyorito. Isukit di ati awan respeto na. Bak nangagpaisaw nga. Agpada da kini mama iti ugali. Barang mauma iti ipakpakita ken kuana. Kat pumanaw matlaang dito'y mansyon. Apay, talaga ka di adi mo ay ayatan ni senyorita Cynthia, senyorito. Saan, Nana? Gaputan ni Almira ti ay ayatek. Ket iso ti kayat ko amakadwa, iti unos ti panagbiag ko. Talaga ka di nga iso ti ay ayatam, senyorito? Wen, Nana. Ket ilaban ko ti ayan ayat mi. Ngem pangasiyo, tadiyo pa ibagbaga kini mama. Gaputa sigurado akakaasin ni Almira, numaamuan ni mama ti may papan kada kami. Ay na, kamaudyanan na. Nakagraduar kayo matan, anak ko. Wan tatang, nagbunga mo ti sakripisyo yung kaninanang. Ken, ti panagan-anos yo anagadal, anak ko. Ay na, jak may ladawan ti marikrik na anak ko. Kastak mo, tatang. Angam, makarik na aklat ta itiliday. Gaputa saan anak kadaray ni nanang. Puwan nga raw, anak ko. Anya nga raw, katadamat marikrik nana. Hanggang ala, ingkakid di kablaawan da Alex kan Sandra. Panawon ita, tapno agragsak, anak ko. Saan ka at tapno agliday? Alex, sa dino ka di ti papanam? Awan bibiyang mo, Cynthia. Mapanak iti kayat ko apapanan. Ket saan anasken ngagpakadaaken ka? Ngam, Alex, agasawa tanton. Saan arumbang akasta ti panakilangan mo kanya? Para makita, no talaga nga agasawa tanto, Cynthia. Anya? Ket isumat, mas daawak ngamin kan ka. Baknang ti pamilyam, ngam apay nga ibantay mo ti bagim kanyak dito'y balay mi. Gapo, taay ayatan ka. Ngam di ka ay ayatan. Iso anasken ko mga ammom ti pagluglugaram. Ditakan, di ka manaktak. Anyan? Nagsakit di pa nagsasao ni Alex kanyak?
No saan na ka ngamin akayat ti may sa alalakay, di mo ngamin ipilit tabagay, senyorita. Anya, Pudnumat, senyorita. Madlaw adi nakakayat. Nga maapay ngamin adi ka agaway di jaman syunyaw. awan bibiyang mo kanyak, bakit kunching? Di mo amo ti plano da mamakada kami ka ni Alex. Amok awan tilimod kada kami. Pasensya ka laangain. Gaputa di nakakayat ni senyoritaw. Talaga atang sit ka babawnan. Agsagana ka inton sumangpat da mama. Talaga nagganas ti aglangoy dito'y karayan. Almira, love. Imbaga mo, love. Talaga nagganas dito eh. Nalinis ti danon, gaputa saan nga stagnan. Wen nga rod, love. Ay na, itala nga mapadasak ti kastoy. Kasano? Resort ti kanayo na papananyo. Sa bagay, talaga akas tatibak nang. Di da pagan ano ti karayan. Sika talaga. At dayta ka manen. Kat isumat. Sika nga anak ti may sa a well-known family. Aglangoy iti karayan. Katuan mat, love. At puyak nga rod nga aglanglangoy. Wana, gaputa kaduanak nga anak ti may sa amarigrigan. Gusto man lang aminan dayta, love. No para kanyak. Awan anyaman na ti klase ti panagbiag. Tinapateg, ket agayan ayat ta. Kasano nga Alex? Adamatan ni Cynthia kayat da nga ipaasawa kan ka. Ama nga nudong tanto ti may nga aldaw. Amakla at aklangan. Kat nagkalaysa kayo gayaman. Saan to mapasamak dayta, Almira? Si kalaang ti babae nga inayat ko iti kastaunay. Iso nga ilaban ko ti panagayat ko ken ka. Alex, iho. Planuan tayo ti panagkasaryo kin ni Cynthia. Awan ti mapasamak akalay sa mama. Di naksukiran. Tasyak ti masuro. Saanak pa nakasagana ang mga asawa, mama. Iso apang nga asyo, tadidak pilitan. Ngam kasano ni Cynthia? Nabayagan nga gururay. Bayan nyo nga aguray, aginggat kayat na. Bayan nyo nga umyan dito'y mansyon, aginggat kay kayat na. Anya? Wen, mama. Kayat ko pa'y nga enjoyan ti kinasingle ko. Iso apang nga asyo, tadidak ring-ringan, may papan itiday ta akalaysa. Agkalaysa kayo kit din. Anya ti amok ngay. Amangan no agaramid ka kit di, iti kalukwan. Addan bukot ko apanunot, mama. Iso nga iti uray ka ano man. Jak to agaramid iti kalukwan. Mama, nakita ti cellphone ni Alex iti na minsan. Ladawan da iti day nga Almira tinagado. Talaga asukir day jay nga Alex. Pudno ti atap ko. At da relasyon day ti day jay a babae. Mama, anya ti aramidan tayo. Nakagraduar damatan iti kolehiyo. Saan ka di nga isutiin kariyo a panakalay sami? Ay, Mama, saan kayo ko mga agsanay lang? Agpanunot kayo itinaskan nga aramidan tayo. Tapno matuloy di pa nagkalay sami. ala, agrobot kay ka. At dapapananta. Da kayo, senyorita. Wen? Siyak daytoy, Almira? Ti babae nga ikalaysa ni Alex. Anya? Ayos ka mat, anya? Iti kasta a klase, ti panagpiagyo? Iti dayta a kinababang? Nagtured ka, anaki ayan-ayat, kan ni Alex? Sana kon ngagpalpalikaw pa'y Almira. Makiwin na swas ka kin ni Alex. No di mo kayat ama isagmak kayo asang pamilya. Senyora Esmeralda. Laglagi pam timbagak. Katagpanunot ka na imbag. Ala, pumanaw ta dito yan, Cynthia, iha.
Nagbangsit taglawlaw. Ha? Sulsulinak at talaga. Nagdungret, makaulaw. Siya kung tagsakripisyo, tatang. Magkiwin na suwasakon ka ni Alex. Talaga gayam anatang sit day di Senyora Esmeralda. Talaga amata pobre. Nasakit, tatang. Ngam nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti ipilit ko ang makirelasyon ka ni Alex. Diyak kaya't amay sagmak tayo. Angam, sigurado ka kadi iti dayta anak kaw. Uwan, tatang. Nakasagana ak ngagsakripisyo. Diyak kaya't amay sagmak tayo amin. Amamok ni Senyora Esmeralda. Noan niya timbagana. Talagang aramidan na. Almira, Nakasagana kiti posible ha mapasamak iti relasyon mi. No pa'y masakitan na, tatang. Ngamkas iti na ibagag. Nasaysaya atin ngagsakripisyo ag para iti pagimbagan tayo, amin. Nakasaritak ni Almira, mama. Kat naamwak ti inaramid yo. Nasaya at mat, iho. Talaga gayam at dakas kayo. Ngem uray agan ano kayo. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Diyak kayat amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam mo dayta, gaputabak nang da Cynthia. Awan ti mapasamak akalaysa, mama. Agpili ka, Alex. Ikalaysam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asa nga pamilya. anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryeta yu alawas ang napauluan. Naulpi ang kasat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Ti napalabas, naadaan iti relasyon da Almira kan Alex. Kat apaman anaamuan ni Senyora Esmeralda, nagplano apagkalaysaan na da Alex kan Cynthia. Iti panagsarita dagiti agina, pinagpili ti Senyora ti baro. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Naulpit ang gasat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nakasaritak ni Almira, mama. Ket naamuak ti inaramid yo. Nasayat mo, iho. Tapno marik na dayjay nga Almira. Adyak kaya ti mamirmiraot akas kankwan. Uray anya pa'y ti aramiden yo, mama. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Nalpasan ti saritaan mi kada Senyora Felisa. Kadyak kayat amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam mo na dayta, iho. Gapo tabak nang da Cynthia. Mairaman kanto, iti kinabak nang da. Talaga aday tala kinabak nang tinapatag kada kayo, mama. Ngam dispinsarin nyo. Tatalaga nga awan mapasamak akalaysa. Kay kayat ko pa iti agbyag iti simple. Ngam ti makadanak ti babae ajakmat ay ayaten. Talaga natangkan ti ulom. Ngam agpili ka,
Alex. Ikalaysam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asang pamilya. Anya? Tabut-but ngandak pa yan, mama. Saan ka abot-but nga? Kabalak nga aramidan amin ngayong bagak. Ado ti kwarta. Kat may salang asaok nalpasan. Mama, Isong agsagana ka, Alex. Agkalaysa kayon kin ni Cynthia. Ngam saan adito'y pagilyan tayo. Mapantayo ija abroad. Kat ijay kayon ngagkalaysa. Ijay kayo matan amangkad. Tapno di na kayon gulwan. Dayjay nga Almira. Papayanas ka na papanawam ti babaunan, Esmeralda. Gapo taday tatiamok akasayatan nga ramidan, Romeo. Anya, saan na naskay? Ni Koncheng ti kabayagan di ti mansyon, kat iso ti mapagtalkan. Di mo pagawidan tayo so ti pangitalkan tayo ti mansyon ama panawan tayo. Anya, di ka kadiag pampanunot, Romeo. Kasanoon no iti ipapanaw tayo kat maadaan da iti komunikasyon kini Almira. Amumat a close da kini Alex. Kayat ko lang tagsigurado. Kayat ko anaragsakton ti panagasawa da Alex kan Cynthia. Awan latam mukon. Saan dan to anaragsak? Kaputa sa bali ti ayatan ni Alex. Aping namin nga iparit mo ti panagragsak da. Kayat mo kada may padada ka data? Akanayon ti panagapat ha? Sumardeng kan! Awan mo't lati serbe dagit ang ay bagbagam. Sikat yawan si Sedbina. Pah! Tatang, talaga kayam ngayon niya dayuda kanyak ni Alex. Talaga matdayjay a Senyora Esmeralda. Pinagkalay sa daidan ka ni Cynthia. Napan kami ka ni Sandra ija mansyon da. Ngam, kabarbaro amin dagiti katalak da ijay. Awanin ni Manang Kunching. Kat masigurado ka plano amin ni Senyora Esmeralda. Tapno awan ti pagdamagak may papan ka niya, Alex. Ala, saan abalay anak ko? Talaga siguro asaan ada kayo kan ni Alex ti agkatuluyan. Ngamno da kayo man ti talagaan na ituding iti tunggal maysa. Dumteng tulat ta, anak ko. Ngam, tatang. Ada pa'y may sa parikot ko. Anya dahi ta, anak ko? Pakawanan na ko, ma. Gaputa masikugag. Ni Alex ti ama. Anya? Pakawanan na, tatang. Diyak ngamin ninamnama nga umadayo ni Alex. Kat nagtulagan min ti pa nagkalay sa ami ko, ma. Awanan ti maramidan tayo, anak ko. Saan yung mga tanagayatan ti panagin na dayuyaw? Ikagumaamlat ta, apadakkelan ti anak mo, Almira. Alex, honey, kaya't kumatgagpasyar ta adwa. Total, awan matrabaho ta ita? agpasyar ka asiksika. Honey, agasawatan. Iso asaan ka kumamat agas ta kanya ka? Legal ti panagasawa ta. Ngem di ka ay ayatan. Gaputa impilit da kalaang kanyak. Amum dayta. Pangasim, Alex. Ayatan na kumamat akas iti panagayat ko ken ka. Sorry, Cynthia. Ngem talaga ajak maarami dayta. Gaputa may salaang tilinaon dayto'y pusok. Ni Almira. Dayjay amamirmiraot. Alex, dayjay kadilaang nga babae ti makagapo. Naapay at tinak maayat. Napimpintasak nga mi ti dayjay a babae. Kanado ti kwartak. Ado ti sanikuhag. Iso anasaya at nga adayo ti panagbiag mo iti sidong ko. Gaputa saanin ang masapol ngagtrabaho ka. Awan patag ti adu a kwarta.
no saan met anaragsak ti agasawa, Cynthia. Dayta ti laglagi pam. Ala, panawanak dito yan. Jak kayat ti masinga iti aramida. Ni, apay ka di Almira. Saan ba't ngagsarsardangan ngagsangit ni baby? Wen nga ron, makaturturog siguro. Ay, sumatlagayang magriri Ang aguray ka. Apay akas tamot ton dagita matam. Mapuy-puyatan ak ngamin, Sandra. Amumatan. Awan kasi nublat ko ka ni baby. Saan akabailan ni tatang tagpuyan? Ay, anyan ti kastoy. Kaasi kayo mo't, Almira. Kastoy gayam ti pagbanagak, Sandra. Naamukla ko mga kastoy. Diyagon impilit tinakiayan-ayat ka ni Alex. Ngam ay ayatan nyo mat nga rod ti tunggal maysa. Ngam ubaw ti panagayat na. Di na inlaban ti ayan-ayat mi. Di nagpay kinumusta sakbay nga imadayo. May samat na dyan nga, Alex. Apay, kaguram ka din ni Alex, Almira? Talaga nga adag kura amariknakan ko na. Binutid na pa yan anaming pinsan ti komunikasyon mi. Bayamon, padakkalak ni baby. Gapu tayo sa timaysa ang makagapo. No apay adyak mapukawan ni tinamnama. Unay kan, Alex. Day talag barbar Dr. Aramida. Ada ka ti problema, mama? Sika ti problema, iho. Saan tayo ngay may dito abroad, tapno ag barbar taglang. May tayo dito tapno ag trabaho. Kan tapno ag biag kayo anaragsak kin ni Cynthia. Kat sikamat ti problema, mama. Diyo ka di amo dayta? Anya, tapay ko mapagparikutan na, iho. Kat baybayan kamatan iti kayat mo nga aramidan. Gaputa man naging bubukod kayo, mama. Impilit yo nga ikalaysak ni Cynthia. Iso nagbalinan a miserable ti biyag ko. Aging gakadita kat dinak maawatan, iho. Gaputa didak met maawatan, mama. Iso saan tangag kinawatan. Sumardang kan, agasawa kayon kin ni Cynthia. Eso ang mga barwanan kan. Aklo namon ti kinapod no, Alex. Jack maramid dayta, mama. Asawak ngagpaisuita ni Cynthia. Ngem nila ta Almira ti linaon ti pusok. Almira, balasangan ni Ira nga anak mo. Wen nga ron, Sandra. Kaya't naasawan, bakit takmatan? Wen nga ron, kasla kaano laang idiubing tayo. Awan pa yan dagiti dadakkel ko. Dudwa kami iti anak ko, tadagiti kakabsat ko, adamot din bukod da a pamilya, kat adadan iti lugar a nakaikamangan da. Kabailak pa nga tanga isakad ti anak ko, Sandra. Kabailam day ta, Almira. Adamot pang gadam. Iso adi mo pa kadanagan day ta. Wen matkit di Timot ama ni Ira. Awanan ti damag ko may papankan kwa na. No kasanumot nga tan, ti panagbiagdakan ni Cynthia. Ay, di mon panunutan day di a tao. Masakitan ka laang. Tiket di panunutem, ket ti agdama, ken ti masakbayan yung nga agina. Wen matkit di. Ay, sayang. Diyak na itrabaho ti inlepas ko a kurso. Kasanumat gamin. Saan akon anak kapag board exam idi. Gapu ta diyak na asikaso. Gapu iti panagsikug ko idi. Katagpada talaang ngam sana bali.
Anusan tan ti manggad iti pribado a sektor. Uray na babala ang ti sweldo. Tinapatag, adda masweldo ta. Manon atawan ti naglabas, sipon nagkalay sa da Alex kan Cynthia Esmeralda. Awan pa'y matanak da. Ay, wan nga rod, Romeo. Embagak maat ngagpakita da iti doktor. Ngam di dapat kayat. Kunakit din ni Alex anasaysaya at no awan anak da. Dahil ti pagkakitaan, asan na naragsak ti panagasawa da. O, kita man, kanayon ti panagapa da. Kanayon ti sana panagkinawatan. Basol na ito ni Alex, gaputa di na maayat ni Cynthia. Sikat akin basol iti amin, Esmeralda. No di mo kumapinakibiyangan ti biyag ti anak mo. Nalabit. Naragsak na kumaita ka ni Almira. No iso dati nag-asawa. Sigurado anay-busan ti kwarta ni Alex. Tawan mo at ti kinabak ng dayjay nga Almira nga isabat na kuma. Bakit kan lakaitan? Saan ta na makapagtrabaho? Magnamnamatalangan iti mapaspastrek ti negosyo tayo. Saan ta nga mo? No, kaano ti panang isublita iti bulod ta abiyag. Isong agbalbaliw kamat kuman. Panunutam ko man ti pagimbagan ti anak mo. Nanang, ituloy ko kadipay ti agadal. Wen anak ko, agadal ka. Gaputaday tala ang ti amok ama ipatawid ko kan ka. Nanang, amang ano marigatan kayo. Dumakdakalan ti magasgastos ko nga agadal. Talaga nga adda magastos. Nga oray ibagatan, a government university ti pagadalam. Hindi ka madanagan. Ikagumaak ti manggad, tapno adda gastusan. Agyaman ak unay, nanang. Ay, no apay mat ngamin, nga irresponsable ti amak, nanang. Bak nang damat, ngam apay nga tanga awan ti kunana mat amang kumusta. Bayamon anak ko, di mon pampanunutan ti amam. Saan ta nga ammo, no anyamot tan ti mapaspasamak kan kwa na ita. Jak malapdan ti bagik a makarik na latay ti gura ken kuana, nanang. Tano talaga napatagtaken kuana. Engka gumaan na ta kumaabinirok. Iswa talaga kit di nga responsable, ah. Ala, mangan takit din anak ko. Saanen aday ta, ti pagsaritaan ta. Mama, mano atawan ti naglabas. Sipod nagkalaysa kami ka ni Alex. Ngam na lamis matlatta ti panakilangan na kanya. Ay, day tangarod kat iha. Kastoy kadilatan, mama. Iha. Kanayon kami nga agapa. Adaman pagkaduan mi. Madlaw asaan ang naragsak ni Alex. Awan pa'y anak mi. Useless ti panagdan nami. Pasensya am kumalatan ni Alex, iha. Kanayon kadilatan asyak ti agpaspasensya. Kastoy latan na kanayon. Makauma. Agaramid kayo iti pamuspusan. Tapno maornos ti amin kada kami. Horayan niya taramita kiha. Talaga di na may surot ipagina ang mga yatkan ka. Baliwam mo't ngamin, ti panakilangan mo kan ko na. Anya? Siyak ti agadjas, kasjay ka di, mama? Saan ka di ngayon bagam iti? Akaba alam nga awatan ti mabalin ang mapasamak, iti panang pilit mi kan ko na. Amang ikalay sakat ka. Kasta itan ti ibagayo? Kaya't nasawan. Nauma kayon amang bagbagakan ko na, mama? Inkariyumat nga aramidan nyo ti amin. Tapno ayatan nak ni Alex. Makitam ti bunga ti inaramid jo, Esmeralda. Anya manan ti bagbagam, Romeo. Nangago ti saritaan nyo kan ni Cynthia. Agsinsinnidir kayo matlatan. Daitan ti bunga ti naramid mo, apan ang ipilit iti kalaysada kunakmanan. Basol ni Alex ti amin kunakmanan.
Nagsimple ti kayat ko nga ramidan na. Ayatan kan ipatag na ni Cynthia, tapno agbalin anaragsak ti panagden nata. No awan ayat itinagbatan ti agasawa. Adayaw ang mapasamak na itang ibagbagam. Ay, tsaka mo na niya ti aramidak. Nasakitan ti ulo kamangkit kita iti sitwasyon dadwa. Sa naklakat nga rudan ang makapag-relax. Dahita ti may saabungan na imbes nga relax ka, iti panagsardeng mo nga trabaho. Awan taday talag konsumisyonan iti may papan ka nagiti agasawa ti aramidam. Kaslaawan mo tanti inanam Almira. Saan ka kadi mabambannog? Ay na, kinapudno na, mabambanno ka. Ngam agkurang no ti sweldok iti pagpapayak. Iso anas kan agbiro kak iti sideline ko. Amang ano makaala ka mo't iti sakit mo iti day tangar aramidam. Saan mo't siguro, Sandra? Agam, adamarik nakno daduma. Kasla nakapsot dagiti matag. Anya? Ni, agpa-check up kan Saanen, Sandra? Gastos laang dayta. Ay na, di mo tagisayangan ti magastos mo, gaputa maipapanday ta iti salunat mo. No kayat mo, ijay talaangan RHU. Sige, Sandra. Ngam, inton awan ti aramidak. Saan maibus ti trabaho, Almira? Iso nga ikarigatam ket di ti agpa-check up. Nasaysaya aton ti masapa amaamwam no anya dayta. Esmeralda, kayat ko ti agsublin iti Pilipinas. Anya, kasanon tinegosyo tayo ditoy. Dapat lagi ti katalag tayo. Kayat ko nga men tagtali na Eden iti Pilipinas. Anya, di useless ti panag-migrate tayo ditoy abroad. No kayat mo ti agsobli niya Pilipinas. Kat mo nabayag tayo mutan ditoy. Kaili ko mutan ti wagas ti panagbiag iti Pilipinas. No kayat mo, sumurot ka. Saan? Tiyak kayat ti agawid ijay Pilipinas. Kakaiso na asaan ang mapanunot ni Alex ti agsobli ijay Pilipinas. Sapay, mailiw ako ni Chay. Basta, awan ti agawid ijay Pilipinas. Kumusta mo ti panagadan mo, iha? Nasaya at latabat, auntie. Sana kamarigatan. Gaputa kayat ko at talaga ti kursok nga inala. Nasaya at ano kasta balasan ko. Mala, igaad mo ti agadal. Tapno si ka ti mangituloy iti propesyon ni nanang mo. Wen, auntie, kayat ko at talaga ti makalpas. Tapno makapagsubadak mo't iti inak. Kada kayo, auntie, iti amin atulong yo. Ay na, sa anak, adumaw dawat iti kasukat ti amin atulong ko kada kayo. Aggayam kami kaninanang mo. Iso anak kasaganak at tumulong, aginggat kabaelak. Ay na, agyaman ak unay, auntie. Kat ikarik, subadak amin dagiti rigat yo kanyak. Ayra, anak ko. Anya ka diti aramidem dita? Aglutluto ak nanang. Mabalin ka di nga umay ka pa'y ditoy. Wen nanang. Apay ka di? Pakikita man jay sagad, anak ko. Sagad kunayo, nanang? Wen. Daytoy man, nanang. Adagayam dita. Apay ngay. Jack matan makita, anak ko. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yu italawas ang napauluan. Naulpi agkasat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon.
Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napan ijay abroad da Senyora Esmeralda, tapno matuloy ti kalaysa da Cynthia ken Alex. Naamuan nga rod ni Almira, kat kastaunay ti sakit tinakam na. Saan mat nga kininaawatan da Cynthia ken Alex, kabayatan ti panagdanada kas agasawa. Kat ikarkarigatan mat ni Almira apagadalan ni Ira, nga uray awan ti suporta ni Alex kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ana pauluan. Naulpit, agkasa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ira, anak ko. Anya ka di ti aramidem dita. Aglot-loto ak nanang. Mabalin ka di nga umay kapay ditoy. Wan nanang. Apay ka di? Pakikita man jay sagad, anak ko. Sagad kunayo nanang? Wan. Daytoy man nanang. Adagayam dita. Ang apay ngay ajak matan makita. Anya? Di yu makita kunayo nanang? Wan nga rod, anak ko. Kasla amin blurred ti panagkitak. Kasla kakapsutak. Anya? No kasta nga rod, ipat kayon iti ospital nanang. Ay, saanan anak ko? Sumayahat tumutla siguro ti panagkitak. Mangirwara kiti kwarta iti bangko, Alex. Anya man ti pangusaram iti kwarta, Cynthia. Ada pangaramatak. Apay, ada ka di reklamo? Awan reklamok. Ngamday tamot laggas gastusen ter aramidam. Pasyar dito'y, pasyar ijay, kastalatan. Kat, basol mo. Tadi mo matkayat ti sumorot kanya. Kaslawan torong ti panagbiag ta, Cynthia. Gapoy ti arhamid mo. Apay, awan ka di ti planom nga agurnong para iti Masakbayan. Saanan anaskan? Baknang kami asigod. Iso asaanan ang masapol nga gurnongak. Di mo ammo ti Masakbayan. Sigurado ka kadi nga agnanayon ti kinabaknang mo. Agasto sa kaginggat kay kayat ko. Kat di nagpakibpiangan. Kat agastos kamat aginggat kay kayat mo. Di kalapdan. Basta siguradom lang nga awan pa kainaikan dayjay nga Almira. Nanang, kitain yu manday ta. Addan komplikasyon ti sakit yu iti mata. Iso anapukaw ti panagkita yu. Anya? Wan nanang, kinasaritak dagiti doktor. Kat naladaw ka no ti panagpa-check up yu. No kasta. Bulsa ka kon, anak ko. Wan nanang, sigun ka dagiti doktor. Operasyon laang ang tinamnama. Tapno agsubli ti panagkita yu. Ang awan ti kwarta abus-busen ta, anak ko. Day tangarod nanang, ang sana bali. Agbirok ta iti pagpatulungan ta. Agdawat ta iti tulong pinansyal. Tapno may pataming ka, nanang. Saanan, anak ko? Marigatan ka laang. Ika gumaaklatan ti agbyag iti normal. Nga uray kastoy ti kasasaad ko. Kasapulan yu ti adu nga adjustment, nanang. Sana sinsinan ti sitwasyon yu. Basta, di ka unay madanagan, anak ko. Adaasi ti Diyos. Saan na ta abay-bayan? Lester, amangan nagsardeng ako niti panagadal ko. Ha? Apay nga Ira? Sayang mat May salangan atawan, agradwar tayon. Lester, di na kun mapaadal ti inak. Gaputan nagbalinan a bulsag. Anya? Awan, Lester. Sana na makapagtrabaho ni nanang.
Awan matan ti pangalaan mi iti pagbiag mi. Iso anas ken nga agtrabaho Anyan tinagbambanagan ti inam, Ira. Hindi mad na ngamin tinabayag a marikrik nana. Saan nagagagas? Iso akas jayan. Nabulsak kat nga roden. Ala, yan anos mo pailang ti sumrak iti pagadalan, Ira. Agbirok tanto iti scholarship. Barang makastrek ka. Kat ti amam nga talaga ka di ngawan komunikasyon nyo? May samat day siya at tao. Kinapudno na. Nalaos ti gurak ken kuana. Gapo iti panang baybay anak na kami. No talaga napatag kami ken kuana. Ingka gumaan na kumatinang suporta kada kami. Sa bagay matkit di Ngamala, di ka mapukawan iti nanama. Adda solusyon day ta mapaspasaram ita. Buisit ka talaga, Alex. Inbabain na kadagiti gagayom ko. Kasano manan ngayon babain ka? Kinaduan ka lang arudan iti dinarayam aparti at dapay laeng may bagam. Apay apimanaw ka, Dagos. Kat nagigyan ka la diti lugan? Kaslak la mo lang iti resepsyon a pinanawan ti partner na. Sorry, Cynthia. Ngam talaga sa anak ana irwam ngagpamarang. Mano ti tawentan ngagdandan na. Mano atawan ang tinaglabas. Sipod nagkasarta. Ngam kastoy kapay laang aging gayta. Kaslata aso kan posa. Gapo taawan ayat itinagbaitan ta. Anya. Panagkunak. Dayto yan ti panawen. Tapno agsinatan, Cynthia. Agsinatan. Gaputa na uma akon. Anya. Papa, maumuma akon iti sitwasyon mi kini Cynthia. Alex, iho. Nabayag mata na nagdan na kami. Ngam awan at talaga ti mariknak a panagayat kan ko na. Gaputa may salang ti linaon ti posok. Ni Almira. Iho, si din, suportara ka amay na planom. Ang no planom ti manangisinam kan ni Cynthia. Jak kanunungan na ita. Papa. Well, Alex, nagkasara kayo. At nagkinaryan nyo. Dahil ako matipampanunutan. Kan may sa basol iti namarswa ti panagsinat ti agasawa. Ngam anya ti aramidak, Papa. Sanak mat anaragsak iti sinong na. Iso akagurak ita ni Mama. Iso ti akin plano iti amin. Punasam ko matigura iti kaunggam, iho. Sursurom nga ayatan ni Cynthia. Akas iti naramid ko ili ka ni Mamam. Anya? Kas iti inaramid yu idi kini Mama ko nayo? Waniho. Langgam tayo bagak. Tapno maawatam ti amin. Impas ngay mon ti sikog mo, Esmeralda. Sipod pinilit dak amang ikalay sa ka. Inaramid ko amin na pagrebengak kas asawam. Awan mat siguro ti makunam. Mairan-ranod kamat iti kinabak nang mi. Sipod nagasawat na, Romeo. Iso nga awan mat siguro ti may bagam. Naisakripisyo ti ayan-ayat mi kanilos gapukan ka. Kat kinasakit. Pinikot nak. Tapno adalang mangitakder iti sikog mo. Sana bale, gapu tabak nang kami. Kan, adamat rignakan ka. Managing bubukod ka. Managing bubukod ka, Esmeralda. Nukasta, saan ada kayo ti amak, Papa? Pasensya ka, noon nagilimad kami kan ka, iho. Yak namin kaya tamasaktan ka. Gaputan napatig kan kanyak. Asino nga rin tipudpud no nga amak, Papa? Yaka mo, iho. Kaputa, saan ko nga amamuti damo a boyfriend ni Mamam? Kat, idinamo na amasikog. Siyak ti pinilit amang ikalay sa akin ko na. Tapno saan lang nga may babain.
Nukasta. Agpada tayo ti kapadasan, Papa. Juan Alex. Isa akas taon na ti panangtubngar ko ini ka ni mamam. Ini plan-planuan na ti kalaysayo ka ni Cynthia. Ayam, di nakimpangag. Anyan. Kastagayam ti pudno a kinatawag. Nagsakit ti inararamid ni Mama. Nagilimod pa'y gayam kanyak. Ayam pangasim, iho. Di ka ko magumurkura. Kat laglagi pa, ipatpatag ka unay. Imbilang ka na punpudno nga anak ko. Anyan, ti kastoy ang nagpambanagak, Sandra. Kastoy gayam ti agur-uray agasat ko. Almira, sa anak mat ang nagkurang. Inaramid ko ti amok ka na sayaan. Ngam, apay. Naulpit ni gasat kanyak. Awanen dagiti dadakkel ko. Pinanawan nagtilalaki nga inayat ko iti kastaunay. Sa ita, nagbalinak kabulasak. Kasano nga rood may sakad ko ti panagbiag mi iti anak ko. Kasanon ti panagkatal na. Almira, di ka kumamapukawan iti namnama. Uray kasano karidam ti pasamak ti biyag mo. Patsyak adumtang tumatlaang tilawag. Di mo pa kadanagan ti amin. Adtuyak agayam mo. Nakasagana at tumulong kan ka. Agyaman ako na, Sandra. Kaputada ka. Siguro, noawan ka. Jakon amo no anya ti aramid. Ay na, makasangit hagga po iti ragsak, Lester. Kung naktukat, Ira, sigurado ang maala ka iti scholarship nga inaplayan ta. Pinatganti na Marso at ikid daw ko. Ay na, dakalan da ito'y atulong para kanyak. Talaga adakkel atulong ti scholarships, Ira. Isu nga igad tayo ti agadal. Sana bale? May sa semester langan, aggraduar tayon. Wan nga rod, Lester. No apay mat anala daw ti panakaawat ko iti daytoy nga scholarship. Sana bale, Tinapatag, naawat kan. Ken, at dapay mo ti refund mo. Dakkel mo't ti maawat mo cash. Sa bagay, husto ka, Lester. Busbusak iti pagadalan ti daduma. Kat no jak maibus adagos, aramatag tungag sapul iti panggada. Apay nga impudnom ti amin kin ni Alex Romeo. Panawon matan, tapno maamuan na ti kinapudno. Sana mabalin nga ilimod mo iti agnanayon ti kinatao na. Talaga kontrabida ka iti biyag ko. Bakit kan lakaitan? Sana rumbang nga nagtala agap apa ti mapaspasamak iti biyagta. Takita man, may padpadan ti anak mo iti kasasaad ka na to. Kita manaimbang, pasaray agapan da Alex kan Cynthia. Apay, kayat mo kaniya kas jaydan nga agnanayon? Basta, masurunak kan ka, Romeo. Kan apay nga imbagam kin ni Alex, ada saysaya at no agawid pa ilang ijay Pilipinas. Kayat mo asawan, nasaysaya at no agsinada. Sana na ito ti kayat ko asawen. Ti kunak, nasaysaya at no agin nadayo da pa ilang. Tapno may kanday ti gundaway ang makapagpanunot. Amangan no kasapulan na maadaan dalang iti peace of mind. Tabarang no iti panagin na dayuda, kat maamiris da ti kinapatag ti tunggal may sa kadakwada. Oh, naawata mon, ti kayat ko ang mapasamak, Esmeralda. Nasaya ta nasabat ka, Ira, balasang ko. Ha? Apay ka di, auntie. Kas lagdadaras kayo man. Ay na, ninanang mo balasang ko.
Adda nang ibaga kanyak, anakita da kano ijay igid ti kalsada, ijay sentro nga agpalpalama. Anya, unay matan ni nanang, kasano nakadanon ijay. Abangan no nagpaspasarak anapan ijay. Iso ama pa anak ko tamapan ko sukunan. Ay na, agyaman ak unay, gaputadda kayo, auntie. Ala, kuyugan kayon amang sukon ka ni nanang. Nanang, anya ka di tinapampanunot yu. Apay anapan kayo pala ang ijisentro ang nagpalama. Pasensyakan anak ko. Di na ko maibain. Kayat ko laang amanggad. Nanang, saan anasken amanggad kayo? Umdasan ti sweldo kas working student. Kan adamat jay naawat ko ijay scholarship ko. Saan tamat siguro nga agbisin, nanang? Masikuranak mat ngamin dito balay. Ay na, saan kayon arumrumwar, nanang? Kan saan kayon amapan agpalpalama? Saan matlang anasayat apakasarsaritaan nyo ti panagpalamayo? Anak ko, agaramid kayo latan iti pagpigadan. Wano, flower vase. Taisulangan tila ko yo. Ket into naggraduara kon. Saan kayo ang madanagan? Taagsapulak adagos iti panggadak. Oh, apay iho. Pagda ka di manan parikot mo. Malagip ko manan ni Almira, papa. Anya? Urean niya ter aramidag. Jak may waksi iti panunot ko ni Almira. Iso ngamin ti babae nga inayat ko iti kastawanay. Ado dagiti arapaat mi. Ado dagiti plano mi para iti masakbayan. Ngem sana natungpal. Gapo iti isasangbay ni Cynthia iti biyak ko. Narakrak amin dagiti plano mi. Iho, kasi ti kanayon nga ibagakin ka. Nasakit man, nas ka nalipate mo ni Almira. Papa. Kat no may papanit ti sitwasyon nyo kan ni Cynthia. Para kanya masapol lang nga ginadayo kayo pa. Barang no iti panagin na dayo yo. Kat iliwan nyo ti presensya ti tunggal maysa. Babanday ta, maamiris yo nga ay-ayatin nyo gayam ti tunggal maysa. Almira, nakastruk ti anak mo iti trabaho. wen nga rod. Ay na, maragsakan ak launay. Maragsakan ka kunam. Ngam apay nga rot sangit ka. Kasladyak ngamin patyan. Jak na subaybayan anaimbag ti panag-aadal ti anak ko. Agam ita, agsirsirbin iti maysa nga ospital. Dayta ti pakakitaan nga adaka si ti Diyos, Almira. Di na kayo binaybayan iti laksid ti ado arigat a napasaran nyo nga agina. Sayang laeng. Gaputadyak makita ti anak ko nga isuot na ti uniforme na iti trabaho na. Iso nga rod nga alalukuyan da kang agpa-doktor. Tapno makakita kan tumanen. Saan, Sandra? Kaasi lang ti anak ko ang mailumlum iti utang. Nakapagdesisyon akon, mama. Anya ka di manan, tinapanunot mo nga aramidan, iho. Ma-stress akon dito eh. Kaya't ko mati makapag-relax. Isong agbakasyon akpailaing. Apay adi mo imbaka atakos. Tapno doa kayo kumakin ni Cynthia ang agbakasyon. Imbagak matan, mama. Kaya't ko ti ag-relax. Iso asumuro taki ni papa. Kat sa dino ti papanan nyo, iho. Agbakasyon kami pailaing ijay Pilipinas. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Naulpit, agkasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo,
ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu ita alawas, anapauluan, naulpin, agkasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apaya di mo imbaga adagos, nga dagayang planom nga agbakasyon iho. Tapno dua kayo kumakin ni Cynthia nga agbakasyon. Imbagak matakayat ko ti agmay may sama, Mama. Tapno makapagpanunutak na imbag. Iso asumuro takin ni Papa. Kat sa tino ti papanan nyo iho? Agbakasyon kami pa ije Pilipinas. Anya, sana mabalin. Amok ti planom. Mapanmulakit di kitaon day jeng Almira. Pangaasyo, Mama. Di yu iraman ni Almira iti saritaan. Awan ti amuna iti amin. Kan maysa, awanan ti komunikasyon mi. Awan ti agaw-awid ijay Pilipinas. Dispensaran dak, Mama. Ngam ita agundaway. Aramidak ti kayat ko. Di na kami panawan dito, Romeo. Awan ti agawid ijay Pilipinas. Nakikinding ako, Esmeralda. Agawid ak ijay. Kat andakin ka no sumurot ka no saan. Ijay ako naging kat aglaklakayak, naging kat matayak. No agawid ka siksika. Di mo ikuyog ni Alex, ang mga nagsabat dakin ni Almira. Awan maramidak nga puta nakasaganan ti papeles na nga agawid iti Pilipinas. Kat no agsarak daman ken Almira. Awan matdakas na. No agsarak na lang kas agayam. Kasanon nagsinubyanda. Adayo ang mapasamak na ita. Nga puta nabayagan na iti. Ken ang mga nunaragsakan ni Almira iti biyag na ita. Ay na, Papa, magagaran ako na makadanon ni Diamansyon. Sika talaga, iho. Baka sangputan tulat ta ka di. Anya nga ta itatilangan ti mansyon. Ti farm tayo. Kaya dagiti negosyo tayo dito Pilipinas. Ngun nga ron. Kasano? Saan ko napaspasyar? Ta saan mo ta kayat ni mamam nga agawid ak? Nalabos tumat ngamin ni Mama. Nakiting ti panagpampanunot na. Naimbaga, ta mapagtalkan ti kabsat ko ani Amado. Di na binaybay anti-farm kan negosyo tayo. Ay, talaga mabang-aran tirik na. No makalang apta iti angin dito nakayanakan na pagilyan. Angam, makariknaklat ta iti liday, Papa. Awan mo't ngaminan iti mansyon dagiti sigod akatalag tayo. Ni Manang Kunching, tatatapid na rin. Huwag nga ron. Kasano? Pinapanaw ni Mamam Ida iti nag-migrate tayo. Huwag nga ron, Papa. Angam sana bale. Tinapateg. Saan anabaybay anti negosyo yun? Agora ka. Apagay. Sa bali mo doon titaray tilugan. Sir, diyang makontrol titaray tilugan. Sana na kumpat ti preno. Anya? Ipaigid mo, manong driver. Talaga sana na kumpat, sir. May bangkang tilugan! Esmeralda, pangasyo. Sumaruno kayo ang dagos dito Pilipinas. Apay ka di. Sana ya akayat mo ti agmaybay sa. Anda kami dito ospital. Anyat aramidan nyo dita. Anyat tinapasabaan. Naawanan iti preno tinagluganan mi at taksi. Kat naibangga iti da kalaposte. Ado ti donor niya Alex. Garumyad lang kanyak. Anya, daitan di bagbagak kada kayo. Ipilit yun to mga agawid. Kita nyo man tinapasamak. Pangasim, sana panahon ni tati panagsinindir.
Kasapulan da kayo ka ni Cynthia. Uray italang kung mga ipakita yo ti kinapatagmi ka na kayo. Masapula sumurot ta adagos ijay Pilipinas, iha. Kasapulan da tada Alex kan Romeo. Ay, no apay mat nga mga impilit dati nagawid. Ala, awan met lati serbe na no agong unget ta ditoy. Kat, kumusta ni Alex? Kumusta mata ni Papa? Jak nga ruda mo, iha. Jak nakasarita na imbag ni Papayo. Agam sapay kumata na saya at ti kasasad. Sapay lang kumangarot, Mama. Sapay lang kumatakasta. Alex, pang-aasim tagpapigsa ka. Diyak ni namnama akas to'y ti mapasama kada kayo ka ni Papa. Naaksidente kami. Kabayatan ti panagawid mi. Nagado ti donor mo. Sikatin na pakaruan. Naimbaglakit din. Tanalaing dagiti doktor anang taming kanyak dito ospital. Inasikaso da ka na imbag. Juan, diyak lakit di kabaulan. No dakas tinapasama kan ka. Ni Papa, kumusta matan? Okay lang ti kasasaad na. At dalaga rumiyad na. Nasaya at meron no kasta. Tapno makahawit kami adagos. Diyak kayat dito ospital. Ad-adda ako mapsutak ditoy. Stable ti kasasaad yun, sir. Kat mabalin niyo ti rumwar ita. Agyamanak no kasta, nurse. Agyamanak iti serbisyo yo. Awan ang yaman na, sir. Trabaho mi da ita. Iso anas kan nga aramidan mi anaimbag. Kat laglagi pa nyo manan Di yu liwayan dagiti na reseta nga agas yo. Kastamat adi yu liplipatan ti follow-up check-up yo after 7 days. When, nurse? Nasayat no kasta, sir. Malaman. Padasan nyo ti bumangon nga awan alalay yo. Ngam inayadan nyo lang sir. Tapno saan kayo ang mapuwersa? Aday ta, nurse. Mayat. Dakgalan ti nag-improvean nyo, sir. Dagiti langin sugat yu ti paimbagan nyo analaing. Adadan nyo tapno saan nga agimpeksyon. When, nurse? Ang mabalin ka di maamuan tinagan nyo, nurse. Ken no taga-ano kayo? Ira Sanchez, sir. Taga dituyak matlaang. Ngam ijay kami si Chobugalyon. Anya? Manipod si Mangpat ka, anak ko. Saan ka matan amatagtagari? Nanang. Apay ka di. Nanang. Adang amin ti maysa pasyente mi. Naidumduma para kanya. Ha? Kasano ang naidumduma? May sabak nang. Katawanan niyo siguro. Ngam, saan amadlaw? Gapo siguro ta saan ang nagtrab-trabaho iti nadagsan. Ngam, kasla stress. Madlaw iti rupa na. Anya? Wan nanang. Amok amaklaat kayo. No ibagak no asino. Ni Alex Lidesma. Anya? Sana ka nagkamali, nanang. Isunay jay ti amak. Sabali ti riknak nakita. Kan nagan na laang. Sigurado ak nga iso. No kasta. Adada diti pagilyan tayo. Wen nanang. Kat sigun iti nagbalin a watcher da. Kagapgap mo dala ang ijay abroad. Kat na aksidente da. Idi paawid da kuman ijay mansyon da. No kasta. Nagkita kayon iti amam. Anak ko. Wen nanang. Kat
Jack amo. Aglalaok ti marikriknak. Jack mailadawan. Papa, no sana nga kang mali. Anak ni Almira jay may sa nurse, anang asikaso kanyak iji ospital. Anya? Wan papa, sa bali tiriknak, apaman anakitak day jay nurse. Sanchez te apelyido na, kat taga-bugal yon. Kasta ka di. Wan papa, iso akayat kumanen ang makasarita day jay nurse. Amangan pa'y kitdi, no nagbunga ti pan nakailawan mi idi kini Almira. Iso nga ayra tinagan na. Ta Alex kan Almira. Anya? No kastaman bilang papa. Dakkal tinagkurangak kas amana. Kat jak to mapakawan ti bagik no bilang takasta. Iso nga agsubliak iti dayjay nga ospital. Kat sapulag ni Nurse Ira. Agyamanak, gapot a pinatgamtikid daw ko ang makapagsarita ta, Nurse Ira. Talagang inururay ko ti oras a panagawid mo. Takayat ka ang makasarita. Sir Alex. Ira Sanchez tinagan mo kunam. Kat taga-bugal yun ka. When, sir? Iha, Apay kadiakas dati panang mingmingyo kanyak. Kan, apay kadiakas lanaklat kayo iti imbagak. asino ka ditinam, Ira? Ni Almira Sanchez, apinanawan niyo. Kan binaybayan niyo. Anya? When, Sir Alex Ledesma, am mo kayo. Damo pa lang apan nakakita kada kayo. Kan panakaamok itinagan niyo. Am mo kayo. Kat saan ka nagkamali? Da kayo ti amak anang baybay akada kami iti inak. Iti unos ti mano atawan. No kasta. Wen, da kayo ti amak. Ngam apay nga ita kayo laang. Sa dino ti ayan niyo, iti kasapulan da kayo. No kasta, iha. Nagbunga ti ayan-ayat mi kini Almira. Kat si kadayta, Ira, iha. Wen, siyak nga rod. Nadagsan tiriknak, idi nakita kayo. Ngamnaskan nga asikasuan kayo anaimbag. Kaputa daytoy ti sinapataak a propesyon ko. Kan adala ta respeto kada kayo. Tanoawan kayo. Awanak mat iti daytoy alubong. Nasakit lang tiriknak. Tanaasikaso kayo anaimbag. Idinto aninanang ko. Diyak kabailan ama paimbag. Anya ti kahit mo asawan niya. Ado dagiti ba nagadiyo amo? Gapo iti kaawan niyo iti naunday apanawan. Pangasim iha. Ikuyog na kami iti balayo. Kayat ko ang makita ti inam. Anusan niyo kumaday to'y nanumula ang abalay mi. Ala, ito gaw yu pa'y dito'y. Tayabak ni nanang. Magagara na ka makakita kini Almira, papa. Orayan talaka no biit iho. Ang mga nadararamidan na itilikod ti balayda. Anyan. Kastoy pa'y lagayam ti lang at ti balayda. Siguro, binusbus ni Almira amin a kwartada. Iti panagadal ni Ira. Nalabi na kasta. Iswadidan pinatarimaan to'y balayda. Talaga nga do tinagkuranga kadakwada nga ginapapa. Sa anak apagwadan nga ama. Saan mo na panunutan rayta? Andatan do ti balayda, Almira. Apay ngay.
Nagbayag damitin, Papa. Huwag nga ron. Umaydan. O sige, iho. Rumarak, tapno makapagsarita kayo anay baga. Almira, apay akas tamat ng tilangam. Pasensya kayon, no nakawarwara ti balay mi asinang putan nyo. Jakmut nga minan makita ana imbag ti buya ti panangi urnos ko kadagiti alikaman mi. Sana day ta tinapatek. Imay kami, taumay da kayo pasyaren. Gaputa ado tinaamuak. Ngam, apay akas tamat ng tilangam. Pasensya ka na, Alex. No kastoy tilanghak anasang putam. Adayo anapimpintas ni Senyorita Cynthia. Saan ka ni? Naimbag, ta iso tinaasawam. Tasyak, nagbalinak abulsak. Almira, pakawanan na kuma. Jak nagayatan ti am. Alex, napakawan kan. Ngem no ti kunam kat ituloy ta ti relasyon ta. Saan ang mabalin? Ayatem kit din ni Senyorita Cynthia. Ta talaga nga isuti na itudig para kan ka. Saan adata? Tila ang kid daw ko. Sapay la ko ma. Tanasaya at tilinangan tayo. Nang runa ka ni Ira, aputot mo. Kalukuan day tapang panunutam, Alex. Apay ko maagastusam da kijay nga gina. Sigurado ka ka di. Asikati amaday chay nga ayra. Masiguradok, Mama. Gaputa na ritnak dayta. Idadda kami di ospital. Ha? Oh, talaga pag mamauyong am unay day jay amamirmirao. Aging gaita tamanon titawan mo. Pangasiw, Mama. Nagbalinak nga irresponsable nga ama. Gaputa nagpaiturayak kada kayo. Ngam kitain nyo tinagbanagan dagiti agina. Nakakaasi da ita. Alex. Nagbalin abulsek ni Almira. Binaybayan na ti bagina. Gapo iti ayat na ama isakad na ti panagadal ti putot ko. Ti apuyo, anabaybayak. Gapo iti kinamata pobreyo, Mama. No sinupurtarak kumaida. Saan daunay anagrigat kuma? Anyati ko na, Meho. Bulsak itan ni Almira. Huwan, Mama. Bulsak itan ti babae nga ay ayatak. Ngam pagyamanak unay, tanaisakad na latta ti panagadal ni Ira. Kat may sa itan anays. Ha? Mama, pangasiyo. Punasan niyo kumantigura iti kaunggan niyo. Kat baybay andak amang sulnit, iti nagkurangak kadakwada. Cynthia, iha. Inam amiris ko an imbag, dagiti imbagbaga ni Alex. Mama, Panawan mat siguron, tapno urnusan tayon ti amin. Kidawak kumakan ka. Adi mo lapdan ni Alex at umulong ka da Almira. Nang runa kat adagayam anak da. Mama, masakitan itinamuak nga dagayam anak da. Ngam nararigan, siyak ti makagapo, no apay ana ipagal ti ragsak dado. Iha, Nalabas siguro tinamayakan ni Alex. Kan makonsensya akmat laang iti dayta. Dayta siguro ti may sa makagapo. No apay asaan ang naragsak ti panagdan nami. Iso adyak lapdan ni Alex at tumulong kada Almira. Suportaran tayo ti panang tulong na kadagiti agina. Mama. Agyaman ako na kada kayo. Nasirayak manen ti lawag. Makitak manen ti kinangayad ti aglaw-law. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputan na baligi ti operasyon mo, Almira. Agyaman ako na Alex. Sa anak ama umang agyamyaman kada kayo.
Almira, iha, naamiris mi ang apatag kagayam kada kami. Pakawanan na kami kumakadagiti inararamid mi kan ka, iti kalabas. Awanan kanyak dagitay, senyora. Napakawan kayon. Kat saan na ka nagimula itigura kada kayo. Naaklon kon, asaan ada kami kan ni Senyorito Alex ti para ititunggal maysa. No dikat, isuda kan ni Senyorita Cynthia. Iso atikid daw ko, urnusin nyo kumati relasyon nyo. Senyorita Cynthia, Senyorito Alex. Ipatag, kan ayatan nyo titunggal maysa. Almira, Di na kon panunutan. Naragsaka kon itibiyag mi kan ni Ira. Kat bigbigak nga utang ko anaimbag anakam ti panang tulong yo kanyak. Jak pulos malipatan dayta. Kat ti panang suportayo kan ni Ira. Pagyamanan mi unay dayta. Agyaman ako na imot, Almira. Ikarik, agbalina ka na imbaga pagayam kada kayo. Jakon lapdan ni Alex sa tumulong kada kayo. Kat namabalin, anak tayo kumaamin ni Ira. Nang runa, taawan mat nga rod anak mi ka ni Alex. Awan parikot iti dayta, Cynthia. Nanakman ni Ira. Kat numakisin ningad man kada kayo, jak lapdan. Gaputa makita kat napuna sentigura na kada kayo. Agyaman ako unay, Almira, iha. Mga barwanan tayo. Lipatan tayo tinapalabas. Kat sangwan tayo ti agdama. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Naulpit, agkasan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. El Oro con Sangre! Pinapalabas, nagsublin ni Don Esteban iti Villa Gabriel. Imbilin na langan ti rancho kadagiti katalag na. Iti isasangpet na, naragsakan ni Lolita. Impagarot da ito yung agsublin ti sigod apan nakilangan ti asawa na kenkwana. Ngaman yan, tayo ti damo pa ilang ay sasarek na iti sigod akwartuda. Ket ti pa ila panang gunod na kenkwana ti inununa da ito'y imbis akitaan na dagiti anak na. Inaramid ni Don Esteban ti kaykayat na iti asawa na. Kabayatan ti panagsangsangit dagiti singin iti indayon da. Nadlaw mo't da Pedrita ken idita ti mapaspasamak. Iti may sangal daw, nakapungtip ni Don Esteban, idinaamuan na anatakaw dagiti na dumaabaka iti rancho. Itagagayem, denggan niyo tituloy iti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Senyor, nagpukaw mo't dagiti pinosgan niyo kabaliro. Dagijay na awanan bain. Agsagana dagijay. Ha! I-report ko na dagos iti otoridad. Patiliw ko dagijay na kabalyero. Senyor. Agsublini si kaijay rancho. Asikaswam ti rancho. Bun, senyor. Natakaw dagiti daddo maabaka. Ket maatap a dagijay kabalyero agwardya ti akinakam. Anya, nagloko damatan. Naanos ni senyor kadagijay, iso ang nagabuso da. Nagdakos damatan? Engem masigurado, matiliw tumot la dagijay. Nai-report dan. Sa bagay, basit la day di amaksay iti kinabaknang ti amo tayo. Oy, di mo sasawan ti kasta numang mangag na. Tamang ano sika ti pangidasalan na iti sakit tinakam na. Amok mo ta. Laglagi pa makanayon ti bagbagak Tinapatag ita at data dito'y Villa.
Mayat tibiyag ta ditoy. Ay, Ay sos, awanan ti adu asaw. Di mon pakibiyangan ti anyaman ang makitam dita. Basta trabaho ka, nalpas. Agsapsapol ni Siak iti matalek na agaywan kadagiti vaka dito'y rancho. Kayat ni Siak daytay nagagit, mapagtalkan, ken saan na bandido. Ado kami, senyor. Pili ka kata kami. Osep, sikati kalakayan kadagiti amin na labrador dito'y Hacienda Gabriel. Ama mo ni Sika dagiti amin nakapurokan ni Sika. Senyor. Pues, tangay Sika ti makaamoy ti amin na kostombre dagita nag-apply na gwardya. Italek ni siya ni Sika no asino dagiti mapili. Kaya't nasawon da ito'y no adaman bandido kadagiti agbalin na gwardya ket maulit tinapasamak na panagagab. Sika, ti agsumbat. Nangudyo mo tayong baga na Senyor Esteban. Iso nga ita, awan ti mapaya kada kayo amin na mayat ngagtalabasyo iti rancho. Amok no kasano te kanariga, ti kasasad tayo amin dito purok. No, malpas ti panagtatalo, na ayawanan ti aramidin ti kadwa kadet tayo. Ay, nagpasya ito. Nakairuwaman tayo ti manguray langan iti panagapit. Itiin mula tayo apagay. Naragsak tayo, no panagane. Nunalpas ti bingay, mangrugi man ti kalbaryo tayo. Gaputa, amu tayo. Asan nga umdas, apagbiag tayo ti mabati. Kalpasan ama, bayadan tayo ti obligasyon tayo. Iti amo tayo. Ika, ada mainayo na pagbiagan tayo. Kat iso ti rancho. Agsweldo tayo iti panagpay tayo iti rancho. Manayudan to pati pagtrabahuan dito Hacienda Gabriel. No, parugyanan ni Senyor ti trabaho para iti plantasyon ti unas. Gananos tayo. Kung ikararag tayo mahit, sapay kuma. Ta agtultulo yan, ti ase nga ipapay ti amo tayo, kadat tayo. Mala. Amin dagiti lalaki na kimite, kani Senyor Esteban ni Turod. Umasidag kayo dito eh. Isurat yun dagiti nagamit kwaderno. Benito, isagana ni Sika ni Stallion. Wan, senyor. Isagana ni Sika ni Brutus. Ada papanan tanadwa. Ay, ikuyugnak, senyor? Si. Una, senyor. O, sige. Irwar ko da Stallion kan Brutus iti kwadra. Agpataer ni Sika. Isuot ni Sika dahiti inted idinisyak na polo. Senyor? Kan dahiti lalat na sapatos ti isuot ni Sika. Saan? Nasandalyas ti usaren ni Sika. Senyor, medyo nailit di sapatos nga inted yaw. Umay ni Sika. Ada tayo may isa na sapatos ni Siak na saanen na maususar. Itad ni Siak kini Sika. Ay, ikanak manan iti sapatos ko, senyor. Si. Tapno saan laeng na Siak tinagwapo iti papananta. Vamos, Benito. Umay kitain ni Sika ti bagbagak na sapatos. Nailit. May suot ko. Pilitak ta sayang da ito'y. Kanya, Benito. Umanay, lumsot di tagurong ni si Kaday Tanabots? Ayo, wen senyor. Anday ta, senyor. Uy!
Nagwapo ka dita, no day tati usaren ni Sika. Nagsakay kini Brutos. Senyor. Bueno, alay na ni Sika dayta. Ay, agyaman nak, senyor. Inikan nakmanan iti sapatos ka. Makaarempay ni Sika. Oray 5 na bailarina, Benito. Ha? Bailarina, senyor? Oray asino dita na muher. Maarem mo ditan. Sana ka babaero, senyor. Oh, talaga? Kayo, senyor. Adulakit diti kumpet ka da kayo, babae. Da kay lang amin ti agmadmadikit. Amom, Benito. Saan mat na siyak datay talaga na bohemio? Pilpilyan ni siyak, dagiti babae na kayat ni siyak na pagpalabasan iti oras. Senyor. Bueno, orayan ni Sika ni siyak di tababa, Benito. At dalala kay kwarto. Anyan, Benito? Apay manin aya. Nailot dayta sapatos kan ka. Ngam, ipilit mo. Agsakit ka iteriyo madita. Uno saan, amangan no aglapoy. Anya ka kadi aya. Hay. Kita matabagay ko. Oh, tama, oh. Madlaw launay nga agraraman kaditan. Aguli makaman? Maisursurot kan iti amom. Aguli makakunaknay. Ingkagat kita ano anya ti maitulong mo kini Idita. Marigrigatan san kadagiti trabaho na. Taurela duwaje as asikasun na maladaga. Dita ka man lagang. Isaram to tiri daw, tadi sumrap dagiti bolos sa manok. Wayne! Papanan minga taaya kini senyor. Apay apagpusturaan nakpay. Dahito yung matakal lugong ti usarag. Nagapumot lang kini senyor daytoy. Kita agman ti tsurak iti spiho. Uy, bagay ko launay. Caballero. Benito Caballero. Nagmayatan adenggan. Senyor, umayakon. Umayakon, senyor. Vamos, Benito. Nagpayagan ni Sika? Oo, senyor. Umayak. Anay ko, naitim kulti sapatos ko. Benito? Senyor. Diyos ke, nabriat ti sipar ti sapatos. Aganad ni Sika, Benito. Amangan no may puruak na kita sandalyas mo. Sayang ni sapatos na dinadal mo. Benito! Senyor! Saan na madalagan ni Sika? Tagumatang kanto iti kabarbaro na sapatos. At gaumintom kanya kita, Benito. Agyaman senyor! Basta umayon ni Sika iti amin na ramidon ni siya. Awan problema, Benito! Ado ti kabalyo ti amigo ni Siak nakasarita ta, Benito. Wen nga rod, senyor. Ado ti agar-arab akabalyo itinalawa asakop ti Villa di Gracia. At darancho ni amigo Fernando de Gracia. Kaduan na kabalyo ti adayjay. Kastagayam. Bohemio ni amigo Fernando. Iso na agsagana ni Sika. Sigurado na agawis dayjay na mapantayo jay kabisera. Senyor. Ado, ti bailarina na kasinarag tayo. Gapo ta ado, titarakan ni iso na bailarina.
Anya? Ay, takas ang tinastra ko. Mano, ti kayat ni Sika na makaida iti agbat ng Benito? Senyor, di na kumarabakan iti kasta. Oh, saan namang rabrabag ni Siak? Makita ni Sika inton mapantayo di kabisera. Gumatang ni Siak iti ado na kabalyo. Mausar na pagsakayan dagiti gwardya di rancho ti dadduma. Agbalin met na puli ti dadduma. Agpaado ni Siak iti kabalyo di Hacienda Gabriel. Manang Pedrita, madanaga na. Apay. Kwa, ni senyor, Apay nga rod. kurso na danaksa. Anya? Dang nga. Ha, Manang Pedrita. Di ka agbalin nga ambisyosa. Ti kunam, maartapam ti pintas ni Senyorita Lolita. Ta isukat na ka ni Senyor iti asawa na. Kwa, di kayat ko asa. Aguston! Di mon ituloy idita. Nagalasan day dyan nga imbagam. Agarigang ganak pa'y anak hangag. Sa anak nga imbento iti istorya, Manang Pedrita. Huston! Tila lablabidam idita. Agbayin ka mat Sige, adakan ka no di ka mamati. Oy, amangan nyo ibagam ka ni Senyorita dayta, ha? Di mo aramidam ti kasta. Ha? Di mo dagdagan ti saom iti barokong na. Kan, di ka man agambisyosa? Agbain ka mat idita. Adda ni Senyor Esteban. Ay, idaras ko alabaan na dito'y lampin. Nagpatnag-adi nakaturog ni Senyorita Lolita ang manguray kada senyor. Nung itala sumangkot na. Adamat tayo ni Mang Benito. Edita, umasidag ni Sika. Uwan, senyor. Diyos ko. Apay nga. Anya ti paramid yo, senyor. Awan ti paramid ni Siak ni Sika. Paragan ka. Awata, midita. Sagot ni Senyor daytakan ka. Anya? Awatan ni Sika, Edita. Espesyal na sagot ni Siak. Isuot to ni Sika. Isuot mo, inton malpas ni Sika, na agdigos inton rabi. Anya ti motibo ni Don Esteban kini Edita. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, naalarma manan ni Don Esteban kapo iti grupo dagiti bandido ng agsausawar iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Kinasarita ng ti Mayor. Nagtignay met dagiti pan nakabag iti lintag iti San Gabriel. Tapno wanawanan da dagiti agdinamag a bandido. Tapno saan na may raman ni Marisol no adda mapasamak na enkwentro iti Villa. Intulod pa lang ni Benito ida iti balay ni Doña Agosta. Itimet ayan ni Gringo. Nalaingen nga agpataray iti kabalyo. Gapo iti masansan a panagsanay na iti rancho ti gayem na nga anak ti ranchero. Itagagayem, adtuin ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. El Oro
Con sangre! Fernandito! Adaka ka dito, ha? Ala, hanya tinapasamak ka ni Fernandito. Isulakit dito na kay iti kasamakan. Umayaw kong gayam! Anya ter aramidom dito, ha? Fernandito! Apay nga eh! Agdardara magtanti ulam! Agring ka! Agsaw ka na gayam! Apay, gringo! Anya tiyang aramidang tigayim mo dito kasamakan. Anang! Agdardara ti ulo ti gayam ko! Anya? Day taman na eh! Agdardara ti ulo na. Ay, balong agsao ka. Anya tinapasamakan ka. Barok! Gringo, natay samot to'y gayam mo. Sana! Apay nga yung matay! Gayam! Hay! Agring ka na! Hay! Gringo, saanan nga gangangas to'y gayam mo, anak ko. Natay! Sana nang tilay bagbagayo! Fernandito! Agring ka na, gayam! Gayam! Anak, saan ta kanu ang pumanaw? Kasarita data kanu dagiti ag-imbestiga. Apay ka no, nanang. At pa nagduado ti dadakkel ni Fernandito. Patapon daan nagriri kayo. Saan matapod no ti kasta may bagbagada? Ala, kastanto ti ibagam. Ibagam to asaan kayo ang nagkuyog iti panagkabalyuyo. Ibagam ang nagsabali adalan ti sinurot yo. Imbagak daytan. Anya nga rod, basta di ka agul-ulpod anak, wan. Dakas ti agulpod. Depende ah. Ha? Anya depende. Naibagada lang to nagapa kami. Di bagak mo tan na naging lalay ni Fernandito ang nagpataray. Kahit natin nagiti kabalyo na. Anya? Uwan nga ta. Amangan no kasta nga agpaiso tinaaramid. Saan ko nakita natin nag? Ibagak ang nakita nga uray no saan mat. Anak. Ibagak pa yan nakita yo ah. Anya? Iraman nakay iti panagibagam iti palso. Tapno saan ka pa basulon ah. Kaya't mga rod na nga ibalod dak. Ay saan ah? Ibagak tumtigas jay. Tapno agsardeng dan nagdamdamag kanyak. No kasta, saan mo na nakita ni Lolita? Saan, senyor? Di met amo ni Senyora Agustano sa dino titinurong na. Makamo day jay, nakatugangan ni siya. No ayunan na diyanak na naralakero. No ayunan ni iso, saan kometen na ibilang na napatag kini Marisol. Natural la siguro nga ayunan na. No masigurado na met apalso ti pamabasol mo, senyor. Imbag ata di na met masigurado. Ta di na met bambantayan ni Lolita. Tangarod binito. Di na mabalin na ayunan na oray anak na tasaan na makikita. Senyor, at dandag iti pan nakabagiti lintag. Muy bien. Ala, si Kanti mangkita no nakalutong dagiti kusinera. Paisagana ni si Kanti komida. Wen, senyor. Senyor, kasladala na bisbisinan unay. Agkurang samutin sagana dagiti kusinera. Ado ti dilata na nakaduli ni ti pagiduldulinan. Ti abasto ni ti Villa. Mangiruar ni si Kay ti reserva. Wen, senyor. Muchas gracias. Iti anapiyo amin na imay pa dito Villa Gabriel tapno agresponde iti insarita ni siya kini Apo Mayor. Pagpagan nila ito, Apo. Pagpagan mi, senyor. One mat kede. Ngam, sobrang na serbisyo da ito na ipapayo iti Pamilya Gabriel. Serbian mi ti Pamilya Gabriel ang nakaadawan tinagan da ito nga ili, senyor Esteban. Anye,
Si, senyores. Nadaw nagpaiso tinaganda ito na pueblo, iti familia Gabriel. Pinanaganan tayo di abuelo, ni tayo di papa da ito na lugar. Iti San Gabriel, kas pakalaglagi pan iti tayo di na abuelo iti familia mi. Gusto ko yung istorya na dito yung ayili. Gamit ha! Adumatan dagiti Madam Agnesia nag-interes iti Hacienda Gabriel. Di ka madalagan, Senyor Esteban. Na kami timang kita iti seguridad ti Hacienda. Si, ket muchas gracias. Bigbigan ni Siak, nautang na naimbag na nagam da ito'y na serbisyo nila kayo dito yung Hacienda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ay, nakaranting lagat na ito yan yung obing. Binikat nga glagto-lagto. Nagkaslasaan na mabambanog ang mga pangato, mga pababa. Iti atindog alubid. Ikaman na, ti aksumbay ramordong na. Sa iso ti ilaglag to na. Ay Marisol po! Aglinglingot kan! Isardeng mo na talalamidam. Abuela, gusta? Oh, umay kan dito, apok. Apag iso ti tubog ti kakaroon anyog nga inyag dabi nito kan Pedrita. Inumamon. Si, abuela. Oh. Kayat tumatlaang nga awagan na kiti Lola. Saan kat nga abuela? Apay, abuela. Ay, Lola. Ambom, apok. Para lang kadapapam dahi nga awag. At datayo dito'y pagilyan na Pilipinas, apok. Iso may mayat no dagiti nakairwaman dito iti surutam. Agungat ni Papa. No tong palan timbagana. Dukasta, binilin na ka ni Papam. Imbaga na amin, daramidam dito'y. Alan ni abuela. Ay, Lola. Saan mat Oh, nasayat nga rod, apok. Apok, di mo ka di kailiw ni mamam? Oo, apaya di kag tagari, apok. Di mo ka di kailiw? Nga uray na bayagan, di mo nakita ni mamam? Imayak tabilin ni Senyor. O anya, Pedrita, nalpasan ti problema iti Hacienda Gabriel? Saan pa ya? Ado nga rod ti uniformado nga agbambantay ijay Villa. Sino kami? Dagiti ano penda? Dagiti bandido nga agtatakaw iti baka iti Rancho Gabriel. Kasta. Adon ti inaiwakas da at tinakaw idi paylaang. Nasayaat mo't nga rod no matiliw da idan. Ipamaysa ka no ni Senyor apatiliw da gijaya. Ada nga min plano na nga ibakasyon ni Marisol ija Espanya. Anya, ipanaw na ni Marisol? Agbakasyon da kanulaang. Kaya't namot amam-amo ni Marisol dagiti kakabagyan da ija sa bali apagilyan. Talagaan nila ang Marisol ti ammo na nga anak da ken Lolita. Talaga mat Senyora. Ay, kaasimot na gijay singin nga apok. Ayan da nga tanda gijay. Day nga rod. Saan ko nga mo, Pedrita? Nung may kasta, natalukak. Namnamaak ang nasaya at ti kasasaan da. Nagkarimot idi da idita kan Hulya. Jaklaan mo, no asino tinaytalak ka nakwada. Senyora. No ni Rafael ti adda ka ni Edita, kaawatan ani Hulya mo ti ayan ni Gringo. Ngam ti atap ko, kat adda sa balian ang italkan ni Hulya, itintalag ko kan kwa ng apok. Awan mo't nga minsurat na, Senyora. Ay, huwag nga rod, Pedrita.
Idinto tani di takot nagsurat. No pwede namot impakaam mo ti lugar nga ayanda. Kumusta da nga tan? Masarakan matlangatan ni Lolita, ida? Ay na anak ko, si kagayam at talaga ti agpalidiktoryan iton agraduar kayo. Mat nanang. Agyaman may kayo. Ay, syempre, imbilin kami ni Maestram. Abay kita na dyan kumay. Nanang, pudno ka di ngagtulak iti sekundarya? Adda kwartata? Adda. Impabalon ni Lolang daw chay. Kaya't ko makita ni Lolak. Ay kwa. Anya nga tatibagaan. Kinunam nga dayo ti ayanda Lolak. Sa dino nga dayo ti bagbagam. Kwa, Rafael. Saan pa'y anay tati panunutom ita? Umay kakit din anak ko. Adda pa'y dagasag anamurngan ti sigod nga agpalpalabakat yak. Dagasin ta, takadwa anak ang mga wit. Wananang. Yaw-awan ko pa'y laang tinamdamagan na. Panagkunak, saan pa'y apanawan? Tapno ibagakan kwa na ti amin. Anya? Saan ka akaraman ang makagraduar? Kastati ko na ti teacher ko. Diyak namin nairo ti talong asignaturak. Hindi may katlong eksamen mi. Anak. Ang madapay may isang eksamen. Final mi pailan no may alawas na nang. Saya atam tungarod ti eksamen mo Barang no maikamat mo ti grado. Naglaka nga irwar dayjay. No nalaka, di awan ko man ti di mo na irwar. Agsakarak ton. Tapno sigurado ang mairwar ko. Takorikto amin ti answer ko. Anya? Oh, darasab apok. Adbanti kali sa abang itulod ka na tayo di eskwilaan yo. Lola? Tapay nga aglaladot ka. Masadutak na mapanag-eskwela? Ay, sana mabalin aapok. Ag-eskwela ka. Makabanog! Saan? Ala umay kan. Kaya't ko na ni papatikadwak. Taglugan na kiti kotse. Saan pa'y analpas ti parikot maipapanid asyendayo. Isuasyak pa'y laang ti makaamukan ka. Kaasi kayo, Lola. Mapambanog kayo man. Awan anyaman na dayta, tapagwat-watak daytoy. Ala, umay kan. Ay, apo Diyos, pangundagiti nagtagi kabalyo. Ay, sana pa nakabagiti lintag dagita Ay, apo. Ay, apay, Luciano. Dagasan. Nakain dagiti daduma kadwatay magpaspastor. Binagkong dagiti tulisan. Ay, dagiti pa nakabagiti lintag. Saan pa nakaringa pa? Ay, na. Di mat. Pinaturog da Senyor Esteban iday je Villa Idrabe. Ay, sumutla naguli makitagsa awan da dito rancho. Sumipngyudan di napanday je Villa. Sus, kasano nga rodan ngay. Ay, sakayam ti kabalyom. Ta ibagam ka ni Senyor Esteban ti kada dagiti bandido ditoy. Ngam apong, saan arumbang apanawan ka dito Agkasakay ta ni ti kabalyo, ta idagas ka ni di balayo. Sa Luciano, agbatiak ditoy. Delikado apong. Alakit din. Sa kayamon ti kabalyom tamapan ka ni Jibilya. Masapo lamang mo ni Senyor. Ta kasarita na ti Pangulo dagiti bandido. Senyora. Apay Pedrita. Sana ka makaid na. Aging ka itidyak masigurado nga awan dakas ang mapasama ka ni Benito. Ay, yan, apo. Nadungo kamat unay iti asawa ba ya, Pedrita? Nagasat di asawa, ang dakas kang ka tinatumpungan na. San mat, senyora? Mamati kay timbagak, ta iso ti agpaiso. Siguro Kaya't ko ti agawid Ijefilia. Ay, matanaga na ka talaga ka ni Benito. Tinasaya at intapay sukunan ni Marisol, ha? Kaduan nakpay, Petrita. Dayjay, at nagsardang nga kalesa. Isong ti pagluganan ta. Yehey! Ada akong Lola!
Takad, apoy adi na kinuray abang sukon ken ka, Apok. Kapaalak mat, Lola. Grade 4 akon. Jess, titawan kon. Apok. At damat ni Marisol dito'y balayon, madam. Iso nga agsubli akon Villa. Umayak mat! Ay, saan, Apok? Delikado. Basta! Sumuro ta ki Jevilla. Kaya't ko makita ni Papa. Maipilit nga ta ni Marisol ti kayat na. Gagayem, di uliwayan na dinggan ti tuloy tinobela tayo na Pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!